Hello, hello, ladies and gentlemen. An Kinyɛ Jany, I guess, cɛ bɛ raar, ɛ thaak DH, ma te 55, ɛn in bɛ raar. Ɛnɔ. Cɛ lar thiaŋ ɛn bä bɛ raar run nyɔ. Gua̱a̱th in bɛ raar question in number one bä wä direct to my topic. Question in number one bä kɔc thiec ni jɛ. Dee jɛ thiec kä nɛy ti kɔn in la cɔal kɛ rɔ̱diɛn kɛn ɛ guäthkɛ. Ɛ question in number one in bä thiec inɔ. Kä min thiec in jɛ jɛnɛ. Thaban ma wi̱i̱ kä wur ma dɔŋ. Ma wi̱i̱ rɔɔdu mar wur ma dɔŋ. Kä bi wun te kɔŋ te la wur carɛ diɛn mar wun te kɔŋ. Bikɛ bi jiök kɔn ɛ guäth kɔ. So ni yɛn ɔ go̱o̱r rɔɔdu bä nu ji̱n, either mi yi rɔɔdu cany ni wen cany rɔɔdu kä rɔɔdu. Koni na la lär ram ma la wun ni jɛn ni latdɛ cɛ rɔɔdɛ cany. For example, kua wä kä, wanɛ ŋɔlan kɔn wäri. During jalap tɛnɛ te wä kä jalap. Wa buɔ̱m wa go̱r kä jalap. Kä ma wi̱i̱ kä ram ma dɔŋ a wi̱i̱ buɔ̱m wi̱i̱ jɛ wa go̱r kä jɛ. Is it right or wrong? Ma mät rɔɔdu ram ma dɔŋ. Ɛn ɛ ji̱n ram ma dɔŋ mi yɛn ɔ ji̱n ci bum na wen wi̱i̱ buɔ̱m wi̱i̱ jɛ wa go̱r kä jɛ. Mëëdan, gɔlan kɔn wä ri tɛnɛ ri wä kä jalap. Ɛn tämɛ bä, mëë canɛ bɛ raar dhɔr in cɔal kɛ Junub tɛnɛ ri bä wä kä ja̱a̱ŋ. Kä they still nɛy ti yɛn tɔ, ruac raan ɛ jɛn ɛ gɔl yɛn. Kɛ kä sub clan jɛn ɛ gɔl an kɔn nuɔri, but kä sub clan inan in tɛ thin. Cɛ realize ni jɛn nu jɛn ɛ wun nuɔrä. La wɛ wä kɔc guic nɛ sub clan inan in tɛ thin la wu gua̱a̱th in dun tir inan in kɛ dɔŋ bä. Kuɛn ɛ wu bä tekɛ thin kɛ wu kɛn kɛ nɛy ti yi dee kuɛn. Ɛnɔ, ko̱n inan, ɛn inan mi yiëë wä jiɛ kä traditional kä nuɔri. Dee kula ni wu riɛm kɛnɛ riɛm. Bia ŋa̱c ɛn wu cäŋ tia̱a̱ŋ guäk kɛɛl ɔ, cia dee kuɛn. But, okay, kä mä cupä kä wu mi tia̱a̱ŋ guäk kɛɛl ɔ, cia dee kuɛn. Min kuɛl ɔ kuɛn kɛ nɛy rɛ kɔŋ wu. Ma yiarɛ dun wä kuɛn ɔ. Ko marɛ mɛ, tekɛ nɛy ri a liŋ kɛ nɛn connection dɛ. Tekɛ nɛy ri la wä liŋ ran, guic ran mi nan te wi̱i̱dɛ. So, näkä yɛn, näkä rɔ̱dun, mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö, okay, cia dee kuɛn ɛn ɛmɛ bɛ yɛ moc kɛ riɛk, bɛ diɛr mi yɔal kɛ population dun bɛ reduce. Bɛ te riɛk mi bi ben thi̱n ala ɣöö ko̱ ɣöö bia kuɛn kä rɔ̱dun yɛn ɛ ti kɔn marä ni yɛn la population dun bɛ reduce. Bɛ reduce kɛ ŋuni kɛ riɛk ti kɔn diaal in bi tuɔɔk thi̱n kɛ rɛy riɛm. But ɛn nyar ram in dɔ̱ŋ in an kulɛ wä no̱o̱ŋ raar in bi bä nyɔk kuɛn. La no̱o̱ŋ ɛn ŋu jɛn. La no̱o̱ŋ ɛn ŋu. Mi yi ku wä kä reality. Ma wi̱i̱ kuɛ raar la no̱o̱ŋ ɛn ŋu. Ɛn ɛ protection kä community no̱o̱ŋ community yɛ bi teri. Ɛn ɛ ɣöö cia bi te rual cia rɔ dun bi pär ɛ lia̱a̱ baŋ. Ɛn ɛ ɣöö ni la cɔal kɛ rual ɛ mi te rɛydɛ tɛk ɛ lia̱a̱. Ɛn in ku ram mi dɔ̱ŋ lɛ wä no̱o̱ŋ ɛ protection kä ɣöö ɛ ram ɛ thil kɔ riɛk kɔn ɛ jɛ thil mɛ la ɣöö mɛ bi ta̱a̱k inan ɛ te kɔ. Yani min kualɛ min go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö bä yɛ naŋ ɛ gua̱th ti yɛn tɔ. Yani mi yiɛ jiɛn tämɛ riŋ raan kä wur jalap. Kɛ ɣöö bɛ equipment bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ bɛ näk kɛ jɛ bɛ na jiök guithä. Tämɛ riŋ kä ja̱ŋ bä ŋuɔrɛ jiök na guithä. I don't even see ɛn ɣöö ji̱n ɛ guethdu. Ɛ jɛn ɛ tɛk wi̱ni diɛn ko̱ŋ ɛn diɛn mi yɔal kɛ ɛ scenario ni ti kɔn ɛ nyuɔ̱th ji̱. Nyuɔ̱th kɛ ji̱n ɣöö ji̱n mi tikɛ mi ku por bɛn ni kä ɣöö ji̱n, ɛ cɛ population du cɛ ɛ bi reduce. What do you think? Min ɛ la ɣöö min bi wä nyɔɔ nööŋ ɛ teni ji̱n kɛ buɔ̱m kɛ jɛ. Ko tɛkɛ te te trick kä kɔn te luɔthnɛ. But ɛn ɣöö kɔn ɛ banɛ ram mi dɔ̱ŋ ɛ banɛ wä kä jɛ. Ɛ la ɣöö banɛ rɔ̱dan bɛ näk kɛ jɛ. Ka̱nɛ jɛ na apply ŋi̱thdan. Kɛ dee lar ɛ tha̱a̱ŋ kɔn kɛ mɛ way wä lar ɛ bäp. Cɛ gɔaa. Tha̱a̱ŋ kɔn ka̱n in a apply ŋi̱thdan in nu, nɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in ɛ la ɣöö te dɔɔr ɛn tämɛ. Ni mi ya kɔn tuɔɔk ko̱r ɛ ki̱i̱r. Ɛn ɛ i̱ ti kɔn, kɛn ɛ i̱ ti ɛ la ɣöö ca kɛ dap ɛ puc. Purely mä thil rɛydɛ thilɛ kac mä yiëë jiɛ mɛn ɛ ruac nan lar kɛ wur mä cɔal kɛ Marial Gatluak mɔ la kuac ciötdɛ mɛn cɛn ɔ. Mä yiëë jiɛ nɛ ruac nan jɛn la tɛkɛ gua̱a̱th mä guiy ɛ yɛn kuɔth yɛ bi kuɔth kɛ thi̱n. But bi mi naan in min ɛ la ɣöö nɛn jɛn ɛ ɣöö jɛn ɛ ɣöö wɛɛkä wur mi dɔ̱ŋ. Ɛ bɛ kulɛ bi use against ciëmani ɛ ram mi yɛn ɔ nɛn jɛn cɛ yɛ ŋäc jɛn ɣöö jɛn ɛ thilɛ power. Cɛ yɛ ŋäc bän ɣöö jɛn ɛ ram mi thil jɛn thil mi jäl min la wa dee kulɛ ja̱l jɛn kɛ raan kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ kä wur mi dɔ̱ŋ. Bɛ i̱ kulɛ wä jiök biarä wä engage ɛn ɛ ciëmɔri. Mi luni ɣöö ɛn ɛ yɛn ɔ go̱o̱rɛ la̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kä ɛn la̱tdɛ ɛ easy mi guay wä la̱r di̱i̱t ɛ kä ji̱ kä ɣän kinyɛ jɛny ɛ easy. Ɛn tɛkɛ mɛ yɛ la̱r kɔn kä I usually repeat la kuacɛ repeat. Wuni ram mi ci isolation mi yɛ la̱r gɔɔl lanɛ la wä guɛ wä luäk nɛn gɔl ma dɔ̱ŋ. Ɛ ram mi yɛn ɔ go̱o̱rɛ jɛ ni wä jɛ wä gɔɔl mi. Ɛn cɛ la̱r so many time kä I will repeat it. Kɛnɛ gua̱a̱th mä la wä mi ta̱a̱ thi̱n. It's very hard ɛn wä kɔnɛ gua̱ndɛ. Ɛn nɛn tuɔɔk wa̱a̱dɛ dee kɔ ciɛɛr kɔnɛ yɛ. Kä mi ben raar kɛ jɛn scenario mi yɛn ɔ nu, ti kɔn ram mi use kɛn tämɛ, ram min ca ba̱ny kɛ mi use kɛn tämɛ. Ɛ wut Nuɔrä. Mä kayɛ jɛ, just, ɛn la jiɔ raan i̱ ber i̱ biŋä bɛ loc. Mä kayɛ jɛ ram mi use kɛn scenario ni ti kɔn ɛn tämɛ ɛ wut Nuɔrä. Min kun a lɛ jiö ni guethä. Yani kɔn wuni Nuɔrä bä canɛ dan dääk. Kɔn ɛ bä bi nan yuɔ̱th nɛ Nuɔri guethkɛ. Canɛ bi lar ni ɣöö tha̱a̱ŋ kɔn kɔn Nuɔri guethkɛ. Lar ni jɛ Nuɔri guethkɛ. Including mɛn ɛ ram nan mi wä kɔn ni Nuɔr na̱a̱k ɛn tämɛ. Manɛ kɛ guethdan. Mɛni jɛn bä mä la ɣöö mä ca wä in kuip ɛ ram nan ni la ɣöö. Min ɛ la ɣöö ŋäc jɛ ni ɣöö jɛn ɛ ram ɛ thil ɛ lua̱ŋ. Kɔn ɛ ji̱n mä rɔɔd ram ɛ dɔ̱ŋ thil ɛ lua̱ŋ. Kɛ tɛkɛ te yan liŋ mä la ɣöö mä tha̱a̱ŋ kɔn kekɛ ni wä deeply. Ca jɛ bä mɔ ca jɛ la go̱rɛ bɛ use along. Tɛkɛ te la ɣöö tha̱a̱ŋ kɔn kekɛ ni wä deeply kä life. Rɛy tɛkɛ. Kɛ bä ciɛ wään mɛ la go̱rɛ bä use along. Yani tha̱a̱ŋ kɔn kekɛ ni wä deeply kä life ɛn ɣöö ji̱ raan mi wi̱i̱ kä ram mä dɔ̱ŋ. Ɛ bɛ ji̱ wä in kuip. Hel ɛ jɛn ji̱n la wik kɛ jɛn ji̱n la ram mä bum. Ɛ question mi dee raan rɔɔdɛ thiec kɛ jɛ ɛn ɛ yɛn ɔ. Mi wi̱i̱ kä ram mä dɔ̱ŋ ɛn ɣöö bɛ ji̱ kulɛ wä in kuip. Ɛ bɛ ji̱ wä moc kɛ ti kɔn in la ɣöö yi dir wä tɛɛr ɛ ko̱r. Ji̱n la bi ram mä bum kɛ la bi weak person. Ɛ ŋäc ŋɔaani mɔ jɛ kua päl. Ɛ jɛ ku wänä, ɛ jɛ ku lanä sipir. Kä ŋäc ŋɔaani in jɛ ni naan in tuɔɔk ni jɛ nu bɛ la̱r yɛn ɛ gɔaa nu, ni ɣöthirɔ min la ɣöthirɔ naan in maar kɛ riɛm. Cikɛ kuën, kä ɣöö cikɛ kuën. Te ŋäc ŋɔaani tɛ thi̱n nu, ciɛ ɣöö cikɛ dee kuën. Ma nhakɛ rɔ̱diɛn ɛ cieŋ. But ɛ ɣöö mi wi̱i̱ lia̱a̱k mi wee wä te thi̱n. Ɛn ɛ yɛn ɔ jɛ ni bi ŋäc ŋɔaani diɛn bɛ kulɛ wä tuɔɔk ɛn ɣöö nɛmɛ canɛ dee cäp. Ba wä kɔc consider ɣöö bɛ bi lia̱a̱ bɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛnɔ. Yan mi ji̱k yɛn ni kɔn in da̱a̱k kɛ riɛm. Ni ji̱ raan mi ji̱k yɛn la ni nyimuɔɔr derɛ kuɛn yɛn jɛ. Ni nyimuɔɔr in la nyimuɔɔr. Kä ɛ lɔc in naan in da̱a̱k yɛ kɛɛl yɛn jɛ muɔɔrun. Derɛ ŋa̱c yɛn ɣöö nɛmɛ nyimaar mɛ ya tuet ɛ maar kɛnɛ gua̱a̱r. Ba kɔ nyi, but biɛ wä jiɛn ɣöö kɔn lap kɔ riɛm kɔn ɛ jɛ. Ɛn inan ɛ nä ŋäc kä ŋɔaani ram mi guic jɛ la ɣöö jɛ kui̱ kä ŋɔaani biɛ wä jiɛ yɛn la bɛ riɛm yɛn ɛ jɛ. What, ɛŋu bi derɛ la̱r yɛn ɛ jɛ mi dee tiap kamädun yɛn ɛ jɛ? Nothing. Thilɛ mi dee tiap kamädun. Ɛn inan ɛ nä maar in cɔal kɛ maar in la wa maar min mɔnä maar. Ɛ maar bɛ kulɛ jiɛn bä bɛ kä wä gör meni karkɛ. Marɛ wa̱rɛ bɛ jiɛn bɛ kä wä gör meni karkɛ nu, cäŋ wɛ wä gör nyal bä. And then bä ba rɔ diɛn lɛ wä kɔn wä thiec ba ŋulɛ tɛ te ba wä gör kɛn. Ɛnɔ mä cɔal kɛ marɛ ni yɛn ɔ. Ɛ construction kä mar. Kä mar inan in la wä jiɛn iɛ la wä bi cie muɔri bikɛ päl. Bi ram mi dɔŋ. Biɛ kulɛ wä, bi rɔɔdu kulɛ mar jɛ biɛ jiö ji̱n ɛ luäk ɛn ɛ bä cie marɛ bä kɛ wä nä ɛ mar mä yɛn ɔ tɛ wi̱ni diɛn tɛ kɛ jiɛn ɛ tëkdu kɛ la wä jiäk yɛ, jiäk yɛ, go̱o̱r gua̱a̱m biɛ wä jiɛ thi̱n wi̱i̱ wä jiɛ wi̱ni ni yɛn ɔ. Nɛ kä during jalap kä nɛy ti kɔn diaal i̱ kɔn in la wu tää la wu maarä ka̱n in ŋa̱c ɛ kɛn in wu kɔn in lap kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi ŋäcɛ wur mi cie Marial Gatluak ŋäcɛ ni wu kɔn lapä wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ram mi yiëë kinyɛ jiɛnyɛ tekä life kɛnɛ nɛy ti guɛc ɛ ti kɛnɛ nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ jɛ ni wu kɔn lap kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. But bi wun nuɔ̱ɔ̱ri mɛ la wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi jiɛ mɛ la jiön a dhi guethä. Kä ca gua̱a̱th in te gueth de thi̱n yac ɛ nɛn. Either bɛ wä jalap, either bɛ wä ja̱ŋ mi ja̱ŋ ben in tämɛ, either wɛ kä wur wɛ kä tɛɛt ciɛ ta̱a̱ in te Johnson Wulony. For example, yɛ ta̱a̱ in jäl wur mi yal kɛ mɛ buɔth dhɔl jäl kɛɛl kɛnɛ Wulony. Jäl wur mi yal ɛ Makal Kuɔl jäl kɛɛl kɛnɛ Kiir. Kä Makal Kuɔl ni bɛ lar ɣöö ɛn ji̱ a i̱ ɣöö tin kulɛ gan mani ɛ jälɛ kɛ thor biɛl da̱ŋ diɔ̱k. Ɛn jɛn yäŋ jälɛ kɛ thousand ɛn ɔ ciɛ dee approve kä jɛ bä ɛn ɣöö wur mi yieenɛ ɛ wur mi buɔc. Ko ɛn ba bä clarify ni nɛy ti kɔn ɛ ana ŋɔŋ ɛ gueth raan, ɛ gueth raan. Ji̱n mä la ɣöö mä wi̱i̱ cie muɔɔr ti kɔn in kulɛ gueth ni kɛn ɛ la ɣöö mä lar yɛ tekɛ kɛ thor biɛl da̱ŋ diɔ̱k. Ji̱n ca iku moc kɛ thor biɛl tɛ cop kɛ thousand. Ti kä ɣöö ji̱n ji̱ la buɔc ɛ puc. Go̱o̱ri jɛn ɣöö ba i̱ wä equip bɛ ram mi dɔ̱ŋ, ba i̱ wä equip, ba i̱ wä moc kɛ la ɣöö te la ɣöö yan mi yiëë jiɛn inan la ruac kɔn thi̱n bä kä gueth la tɛkɛ buar mi la wa̱a̱ jiɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. La wa̱a̱ i̱ wä jiɛ tɛkɛ buar mi la ɣöö mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi la ɣöö ni ji̱n rɔɔdu i̱ rɔɔdu käp. Cɛ tuɔɔk kä during jalap ɛn yɛn ɔ wä raan kä jalap ba wä equip. Bɛ wec mɛ la ɣöö, wec mɛ la ɣöö kiɛ rɔɔdɛ equip bɛ bɛ dä. Kä ŋurɛ kua approve naath ɛn tämɛ ram mi yɛn ɔ guethɛ. Ɛn kinyɛ jiɛn ca jɛ approve. Ni kä live dä ca jɛ approve. Approve bu lä mɛ la ɣöö bi riet rɛ kɛ cäŋ däär in bo̱r. Approve bu lä mëëdan ɛ guɛyä ni mëë la nyieny na kɛ to̱ŋ yio̱o̱ni. Ti lɛ wur mi ci ɣɔk ku cɛ kɛ mil bä naŋ lo̱o̱y in lo̱o̱ydiɛn ɛ bɛ kɛ bɛ naŋ lo̱o̱y. Ɛ bɛ i̱ jiö bä kɛ naŋ ni kɛ yɛn yio̱w. Ni kɛ kɛn yio̱w ti kɔn in la ɣöö ŋäc jɛ la ɣöö mi guɛc wä yieth biɛ kɔl. Kä mi guic wä yieth ɛ bɛ kɔl. Kɔrɛ wä ti ŋäc jɛ ni wä bɛ kɔl. Ɛn nɛ mɛ yɛ kɔl ɛ yɛ ŋäc. La riɛl rɔɔdu kä bä mutdu yi̱ bi pärɛ yɛ yor. Ban mi yi̱ bä wä kä jiɛn ɛ tikɛ mɛ ɛn tämɛ. Min wä kä ram ɛ dɔŋ. Biɛ jiɛ mënɛ ɛn gaat kɔn i̱ kɔn i̱ wändɛ yä. Ma kuakä i̱ equip jɔ muɔc kɛ protection i̱ jɔ. Ɔ ji̱n i̱ wäkɛ baŋ nɛy ti kɔn. Nɛ gaat kɔn ti kɔn i̱ wändɛ yä kä wi̱i̱n ti kɔn i̱ cop. Jiäk i̱ raan kua i̱ equip ba muɔc kɛ protection i̱. Ji̱ raan ala ɣöö wɛ kä diɛɛr mi yɔal kɛ lany la wɛ gui̱n lia̱a̱dɛ ni ɣöö kɛ mi ya tim ni ɛ Kuoth ɛn ɣöö bi li̱w ni jɛn. Kɛ dɔ̱ŋ ba yieth guɔ̱mä la ɣöö kenɛ protection ni kenɛ kɛ la̱thin. Ɣän ba bi jiɔni kɔn tɛk kɛl mi banɛ wi̱i̱ ŋi̱thdan. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛk. Wäär inan in lar kɛ tɛ nɛy rɛ gui̱th. Ɛn inan, jɛn ɛ wrong mentality ni inan in lanɛ. Gui̱th tɛkɛ gua̱a̱thdɛ. Ɛn gui̱th mi jiɔ ji̱ tɛkɛ gua̱a̱thdɛ tɛkɛ ram inan in la min la wu la lät ɛ ji̱ radical bɛ jiɔ ŋak run ban nyieny. Ɛn ɛmɔ cɔal kɛ jɛ gui̱th jiɔ ji̱ run ban nyieny ɛ ram mi yɛn ɔ, la jiɔ ji̱ nɔ make sure ɛn ɔ run ban nyieny. Ɛn ɛmɔ ba cɔl ɛ gui̱th ba ram inan in jiɛn bi wä kä ram mi dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ wä equip bɛ kulɛ bi, bia kulɛ bi nyieny yɛn ɛ jɛ. Ɛl dee cɔl ɛ gui̱th ɛn ɛ yɛn ɔ. Kä wɛy nan in kucä guiy kɛ jɛ ɛl di ri cɔl i̱ gui̱th ni yɛn ɔ. So ɛn genetic dan special bɛ dhiat kɔn nuɔri. Tɛkɛ ma la riɛk thi̱n. Banɛ kɛ la̱th wi̱i̱ Ŋundɛŋ, banɛ kɛ la̱th wi̱i̱ ŋa, banɛ kɛ la̱th any ran. Tɛmɛ deri tha̱a̱ŋ a ji̱ la lar kɛ jɛ ni tɛkɛ Ŋundɛŋ mi kɔn lam. But canɛ ŋäc jɛn ɣöö genetic dan. Canɛ mess up. Canɛ mess up kɛ gɔɔy lɔaacdan ëëdan ɛ la ɣöö no̱o̱ŋnɛ nɛy te la ɣöö ci tɔ̱ nɛ kɔn. La käm yɛ nyaadu näk kɛ cäŋ däär in bo̱o̱r. Bi ɛ thöp jɛ. Ɛn genetic mi yɛn ɔ jɛn ɛ rɛydan. Ɛn genetic in la ɣöö ram mi dɔ̱ŋ. Ko kɔn dɛn riɛkdan in kulɛ riɛkdan in tämɛ min ku kɔn la moc ɛ riɛk. Ɛ ɣöö criminal i̱ diaal canɛ kɛ nööŋ gɔɔlan. La guic kɔn ɛ gɔɔy kä kɔn. Criminal i̱ diaal ti tɔ̱ criminal ti kɔn in la ɣöö nɛn tämɛ nɛn gɔɔlan ɛ la ɣöö ca carɛ kɛn. Canɛ kɛ nööŋ gɔɔlan ɛn i̱ gɔɔlan cɛ thia̱ŋ ɛ criminal. Take it from me. Gɔlan kɔn Nuɔri ɛ criminal in ti kɔn te rɛy ti thi̱n in tämɛ. Ɛ la ɣöö carä diɛn kulɛ ma rɛydan kɔn in kɔn in la ɣöö canɛ la criminal in lam nɛ deal kä Nuɔri. Yani criminal ɛ ram mi ɛ la ɣöö mi ca joc. Mi la liŋi la ɣöö kɛ thoŋ nɛn tin bo̱o̱r. Nɛy tin bo̱o̱r ɛ la ɣöö mi ci raan mi yiëë guic ɛ la ɣöö jɛn ɛ ram mi ɛ la ɣöö näk gat ɛ derɛ moc kɛ derɛ yani näk tekä dɛ mi yiëë guic. La ci gat ci a la ɣöö ni derɛ wä kä jɛ. But kä kɔn Nuɔri. Canɛ anything canɛ jakä ɣöö canɛ nööŋ rɔ̱dan. Mɛ tämɛ mɛ kuanɛ tiap rɛydɛ mɛ. Tiap nɛ kä riɛk mɛ la ɣöö mɛ canɛ nööŋ rɔ̱dan. Canɛ tiap kä ɣöö ca kɔn lam ca ŋu lɛl di kɔn ta̱nɛ kɛ riɛk mɛ canɛ nööŋ rɔ̱dan. Kä riɛk inan biɛl ɛ luäŋ nɛn kɔn. Kɔn inan cu ja biɛ cɔl ɛ wun wärä mi nɛni la wä dhɔran wecɛ wä jakä wecɛ wä invade in tämɛ. Ɛn i̱ kɔn in la wä kɛn ɛ dhɔran ɛ tɛk ɛ kumɛ Kiɛɛr mɛ gaŋ ni jɛ. Ɣän kumɛ Kiɛɛr derɛ ji̱ peth yɛn ɛ dämuɔr ɛ puc. Kumɛ Kiɛɛr mɛ ɛ kumɛ puc derɛ peth yɛn ɛ dämuɔr. Thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn inan. Ɛn inan thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n biɛ ji̱ nä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi yi̱ wä kä diɛɛr mi yɔal kɛ study wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ study mi göl, but biɛ ji̱ kä community dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ta̱nɛ kä dangerous zone mɛ la wu mɛ deri ŋa̱c inɛ gɔaa mɛ tɛkɛ bɔw mɛ kuɛni bɔwni ta̱nɛ kä dangerous zone. Nɛnɛ i̱ ti kɔn inɛ la wu tin kua report dhɛn community la kua kä tuetdɛ la wu ni kua report dhɛn kɛn. Whether kuɛ te influence ko̱o̱r kɛ tɛkɛ ŋu kɛn kua report dhɛn community kɛn kua report dhɛn society kɛn. Lar kɛ jɛn ɣöö kɔn kua kɔn gaŋ kɔn rɔ̱da. Ɛn a yieen ɔ yuɔ̱th kɛ jɛ ram mi buur ŋäc jɛ nɔ mi yi wee yuth yɛ ɛn a yieen ɔ bɛ rɔɔdɛ lɛ ca̱n a guec. Mi yi wee lät yɛ jɛ la cä rɔɔdɛ ni guec. 'Cause the two question, okay. Kɔn mi yaada bi gaŋ la wä guiy jɛ la wä dee kɛ li̱w. Cia luk yɛn jɛ, cia luk yɛn ram mi buur thi̱n ɛn a yieen ɔ. But tu lɛ yuɔth ɛn kɔn na wal ɛ wur jalap. Nɛy tëë kɔn ɛ guäkä jalap na wal. It's the same thing. Ɛ kɛn nɛy ti bar diɛn mi nyɔk wä wäkɛ kä wur jäŋ ti nowadays. Kä ɛn yuɔth kɛ kɛn yiëë gueth. Ɛn yuɔth kɛ kɛn. Thilɛ wur mi gueth mi la wäkä raanɛ la wä ba kulɛ wä in kueth. So kä kɔn ɛn tɔ̱tɔ̱ kuanɛ kɛ tëk kä brain dan. Wuɔcnɛ kɛ kä brain dan ɛn tɔ̱tɔ̱. Mi kin kɛ wuɔc kä brain du. Biɛ kui̱c ɛn ɣöö ji̱n kurɔ ru destroy kɛ te la wu ŋäc yi luɔ̱ni kiɛt. Ɛn gueth ɛn jɛn ta̱a̱ nan nɛ wur mi cɔal kɛ ɛ thɔr gaŋ. Tɛkɛ mi go̱o̱rɛ kä raan. Ɛ jɛn mi tëë jɛ bɛ rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛ. Thilɛ mi go̱o̱rɛ kä raan. Mi tɛɛ mi yɛ wee go̱o̱rɛ kɛ ŋi̱th dämi la ŋi̱th dä ci muɔɔr duunä mi dee lath wi̱i̱dɛ. Ɛn wur jäŋ mi nan mi ɛn kiɛn jäŋ yɛ plan ɛ bä wäjɛ. Mä la wee ca dee mi wäjɛ for life, but cäŋ yɛ plan ɛ bä wäjɛ. Wa wä no̱o̱n ɛ nyin kɛ la wee bä bä gaŋ ni wee nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ no̱o̱ŋ wee bä bä nɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mä ɛn mä yɛ plan kä ya dee mi wä kɛ wur jäŋ mä cäŋ bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n guudä. Dunɔ mä yɛ plan. Wa wä naŋ ni nɛ nyin kɛ pua̱nykiɛn bä naŋ kä dee kɛ luɔcɛ. Ɛ bä kɛ thok thokdiɛn dee luɔ̱c ni kɛ jɛ. That's only my plan mɛ lat ni jɛ. Kɔn ti kɔn ɛn ti kɔn kɛ nyin Junub tä la ɣöö ɛn raan bɛ kɛ use. Kɛ wee in bɛ use ni kɛ. Kɛ nyin Junub cikɛ nyin jäŋä. Dhɔr mi cɔal ɛ Junub, mɔ la na ŋä tam dee alɔŋɔ. Dhɔr mi cɔal kɛ Junub ŋa̱cɛ construction dɛ kɛ wur jäŋä. Nɛ a cay wi̱i̱r ëëdan ëë ya ria̱th nhiali a kɛ nöŋ ciöt ɛn tämɛ. Ca yɔr piny jɛ la baŋ. Dee rɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dhɔr in yal kɛ Junub tɛkɛ ria̱th nhial dee a nöŋ kɛ ciöt nyam yal a cay wi̱i̱r. Ɛn tämɛ i̱ thipir kä wur jäŋä. Kä wur jäŋä nɛ mɛ mɛ ken i̱ construction dɛ mɛ ken i̱ ɛn ɛ lik nɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛ akir bilit kä Junubin. Ɛ jɛn Junub mɛ jiääk ni jɛn mɛ mɔ akir bilit kä Junubin. Wur jäŋä akir bilit cu ya ji̱n pɛlɛ ti lärä ti cakɛ lär ram mi pɛl. Ti kɔn lär kɛ wur mɛ jɔal ɛ Kiir cikɛ lär ram mi pɛl ɛn ti kɔn. Ɛ ca wi̱i̱r ɛ la rɔal Junub ni diaal kɛ ciötdɛ cuɔnɛ ni wä kä ɣöö yi ci tueeth cuɔnɛ. Ɛn tämɛ ca yuɔr piny ɛ wur jäŋ, wur jäŋ does not even talk about it. Cɛ ruac jɔɔdɛ kɛ wur jäŋ dee insan ma indu din, insan mi thin din la dee cɔl ɛ din. Kɛ mi yieen ɛn meni gal jäŋ mɛ dan ɛ wi̱i̱ ɛ tɛkɛ mi yual ɛ go̱rgo̱r mɛ la wä ɛn jiɛn inɛn wä thurbil wä gɛr ɛ gal ɛ wɛ kä lɛn nuɔrä kä mɛ dan wi̱i̱ ɛ ya la wä ca duee ɛ gar man mɛ cual ɛ go̱rgo̱ri. Nä mer nyin yɛ wi̱i̱ ɛn bidio rɛ jɛn thi̱n ya thäp nɛ ya thäp kɛn. Kä jiɛn inɛn in tɛmɛ yi̱ kɔt kä thurbil. Wä na wä jiök kɔn wa wä nyin kɛ nuɔri. Mi yiɛ jiɛ wur jäŋä dee insan ma indu din. To be honest, ɛ ram mi thilɛ din rɛy tekädɛ, to be honest. Ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ nɛn kɛ a ca wi̱i̱r ɛn jɛn ɛ nan ɛ li̱w ni jɛn kɛ lia̱a̱dɛ. Ja̱ŋ cɛ ruac jɔɔdɛ ɛn wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Ja̱ŋ cɛ ruac jɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ruac ni ram mi nan in min ɛ la mi kulɛ la ni raan maarɛ dɛ mi nan in kuay lɛ jiö yɛn. Ɛ maar no̱o̱ŋ ɛ jɛn ɣöö cia dee kuɛn yɛn ɛ raan ko̱o̱t bɛ yɛ destroy. Ruac ni nɛy ti maar kɛ jɛn ni kɛ riɛm ɛn tämɛ wur mi yal ɛ Bol Mel. Mi yi wä kä Akɔl Kuur ɛn tämɛ kɛn ni cie maarä dɛ ti maarä kɛn kɛ riɛm ti tɔn ɛ gan mani. Ɛn kɛn i̱ ŋut dee la wä tɛ ŋi̱thdiɛn wur jäŋä mi mɔ wur jäŋä mi länä destructive. Kɛ destruction dhɔr in yal kɛ Junub. Cɛ ruac kɛn kɛ nɛy ti yɛn tɔ. Kɔ wur jäŋä riɛkdu ɣöö ken yɛn ɛ liŋ. Mi gui̱c jɛ wä liŋ. Kä guiɛ jɛ bä kɔn kinyɛ ji̱n yɛn kuɔk, yɛn kuɔk yɛ wi̱i̱du yɛn dee a nac ciɛ dee mɛ liŋ. Kɔ ji̱n mi ken liŋ ni kä wur mi yal ɛ Kiir. Mi la lar jɛ nuɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱ri ɛ juɔc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn. Duundɛ ɣöö mi ci na la guur ni kɛ kɛn ɣöö ci guur ɛ media kɛn ɣöö jɛn der kɛ request te yɛn tɔ nɛn Kiir puɔ̱nydɛ. Lar jɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ɛ joc kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn lar jɛn kɛ lɛpdɛ. Kä bi wun nuɔ̱ɔ̱ri biɛ wä nɛn la ɣöö ɛn duŋ Kiir ɛ government. Wun nuɔ̱ɔ̱ri min ku Kiir kuɛɛl ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn riɛkdan kä mä la ba raar la ba yɛ bä lar amä la wu la ruac yɛ kä yɛr amä cɛ min thuɔ̱ɔ̱dɛ cɛ yɛ liŋ. La go̱o̱rɛ jɛ ni wä bɛ la̱r ji̱ kä bɛ nyɔɔnɛ kɛ la̱r ji̱ ni wä thuɔ̱ɔ̱ bi yɛ liŋ ani. Kä ɛn thuɔ̱ɔ̱ nɛ wur mi jialɛ Makal Kuɔr. Nɛ biri mi nan ya biri jɛ. Ci ruac ni jɛn kɛ wun tëë kɔn i̱ yɛ kɔc joc. Mä wur mi la joc naath ɛ puc nɛ biri mi ya biri jɛ, biri mi nan nɛ biri mi la yieth na kɛ wuni jɔ. Wun ti ya bier ma la yieth kɛ wuni. La ŋa̱c kɛ balaŋdiɛn. Ɛn tɛmɛ yi balaŋ dɛ yɛ bä la wur mi jialɛ Kiir. So ɛn jiɔ yɛ ɛ gueth läthni jɛ kä diɛr mi yɔal kɛ jɛn biɛ construct kɛ gɔaa ni ɣöö gueth biɛ lath wi̱nidiɛn. Ɛn gueth ɛ ram mä la ɣöö nyinyɛ kɛ ji̱. Kɛ nyin kɛ ti tɔ̱ nyin kɛ ti kɔn kuɛ rɔɔdɛ depend kɛ jɛ. Ɛnɔ. Nä wur in dɔŋ, yani, nä ko̱o̱r in la ko̱o̱r yio̱o̱ni, nä wur in dɔŋ in nan in la ɣöö mi te yio̱w. Kä cɛ kɛ kuëër. It's very hard ɛn ɣöö bikɛ wä naŋ ɛn ɣöö yio̱kɛ bikɛ wä kuëër. Kɛ ɣöö tëëkɛ wur nanɛ la ɣöö yio̱kɛ käpɛ kɛ kɛ ɣöö kɛ dɔ̱ŋ. Mi wee kuëërɛ kɛ yiëëthɛ ni ji̱ puc cɛ la ɣöö yɛ i̱ dui̱r. Mi wi̱i̱ mut kɛɛl wä kɔl. Bi ŋa̱c yɛn ɣöö rɛwdɛ yiëë bi kɔl. Ko tɛkɛ wut inan nɛ mut kɛɛl kä ruaadɛ yɛ la pärɛ yor. Mut kɛɛl kä ruaadɛ yɛ pärɛ yor. Mëë yɛ wee yor ɛ jɛ yiëëth ɛ ji̱ puc cɛ ji̱ päl. Thilɛ mi dui̱r ɛ puɔ̱nydu biɛ jiɛn lɛ ɣöö gueth construction dɛ ɛ wɛy ma dɔ̱ŋ. Ciɛ wɛy inan in la wi̱i̱ wä dol wi̱i̱ wä ni ji̱n kä ram ma dɔ̱ŋ. Bi na kulɛ bä jiɛ gueth ɛ ɛn inan ciɛ construction kä gueth. Gueth ɛ mi tɛkɛ plan te kɔŋ. Gueth ci plan ɛ la wä bi wä kä ram ma dɔŋ. Bi na kulɛ bi jiök gueth ɛ. Ɛn ba bi jiök ni kɔn i̱ gueth. Jɛn kɛ 2026 mɛ lɛ an ɛ ta̱a̱dɛ lɛ guic kɛnɛ i̱ kɔn i̱ wee gueth. Kɔn inan ku kɔn destroy ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mɛ cual kɛ gueth ɛmɛ. Kä gueth mä yieen ɛn kä wur in yɔal kɛ Thɔɔr Gaŋ. Ɛ riet dämi nani yɛ lar ɛn ɣöö nɛ rɛy buli. Min tɛkɛ nɛy te la ɣöö nɛɛnɛ la ɣöö ba wur mi yɔal ɛ Makal Kuɔl ɛ ba bɛ support again. Ciɛ ni ɣöö ciɛ ɛn wur inan yɔal kɛ Thɔɔr yiëë ɣöö ciɛ ŋäc ɛn ɣöö wur mi yɛ Makal ɛ puɔ̱c. Kä ji̱n la dhɔli wur inan ya dap kä lɛndɛ. Ɛ man kɛnɛ gua̱n la dhɔli yɛ kɛ gar mi wär mɛ la ɣöö ca dap ni kä lɛndun. Ɛ wur inan nɛ ruac inan lät ɛ Makal Kuɔl ɛn ɣöö nɛ rɛy buli. Tëëkɛ wuni in tämɛ te kua ja̱a̱ŋ kua kɛ peth kɛn. Ɛ ruac inan dirɛ liŋ ɛn ɣöö ruac mi la lar kɛ wur. Ca latdɛ ji̱, ca latdɛ ni kɔn la ruac ni kɛn baaŋ. Ɛn wur inan ni la nɛn jɛ la wur ruac kɛ ti kɔn la latdɛ. Mi tɛk mi guic yi la wur ci rɔɔdɛ kɔl ŋi̱thdɛ. Ɛn na com ɛn na naan ni kɛ jɛn gueth puɔ̱nydɛ ni nan. Ɛn gueth ɛ jɛn ɣöö bi ŋa̱a̱t bikɛ kueth bä kä bi ŋut lɛl di jɔ. Ɛn gueth ɛ kuɔɔdi. Ɛn ɣöö yɛn mi yɛ la buɔy kä bi thokdu bi ɛ moc ni rɛydiɛn. But ci thokdu ciɛ bi wä moc kä diɛɛr mi yɔal kɛ nɛy ti kɔn in kuɛl ɛ wä gaak yɛn ɛ kɛ. Kɛ nɛy ti kɔn in wee tɔ ji̱ ko̱ru. Ɛn nɛy ti yɛn tɔ ma läri ni latdiɛn ɛ la ɣöö ba däŋ gaat tin tɔ gaat bikɛ com. Yani mi yiëë ji̱ ɛn gueth wur mi cɔal kɛ Makal kɛnɛ gueth wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak bikɛ ji̱ kɛ different ɛlɔ̱ŋ. Kɔnɛ Marial Gatluak ŋäc jɛ nɛ rɛy Bentiɛw. In tɛkɛ buldä la ɣöö te ben Makal Kuɔl bɛ rɛydiɛn yɛ lar ɛn ɣöö tɛkɛ nɛy ti nyieny ɛ ja̱a̱ŋ thi̱n cɛ approve. But mi wi̱i̱ wä jiäk kä Makal la ɣöö gueth wur jäŋ mi naan jäl kɛ jɛ. Ɛn inan nɛ gueth jɛn kɔn gueth go̱r nɛ jɛ nu banɛ ta̱a̱dɛ banɛ lɛ guic at this time. Kä gueth mä la ɣöö mä ga̱a̱ŋ ni gɔl mä dɔ̱ŋ bä. Nyɔɔnɛ guey la ɣöö advantage nyikɛ kɛnɛ disadvantage nyikɛ. Ko̱mɛ jiɛn ɛn tämɛ ja̱a̱ŋ diaal wi̱cdiɛn ca luɔ̱c kɔn. Gaat kɔn i̱ kɔn in la ɣöö ca wi̱cdiɛn ca luɔ̱c kɔn ɛ kɛn i̱ kɔn i̱ jäl kɛɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Yani yiëë bi jiɛ tɛk ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Mä la ɣöö kulɛ ja̱l kɛɛl kɛ wur jäŋä mä jiö naath ɛ yɛ mɛ la̱r kɛ ja̱a̱ŋ kɔmɛ lo̱kä jɛ. Jiäk ni ja̱ŋ nan in la ɣöö ruac ni jɛn kɛ lɛpdɛ ɛn ja̱ŋ nan kuɛ mislead ni naath ni nan. Ram kɛl kä rɔaadɛ mä la ɣöö dee ŋa̱c kä history. Ɛ wur mi cɔal ɛ Daw Atur Jöŋ, kä Daw Atur Jöŋ yɛ lo̱c ciëmani ni kä day one. Kenɛ mëë rum kɛ ciëmani. Kä Daw Atur Jöŋ mi yiëë jiëë bä. Ɛ wur mi te ŋi̱th di̱t ŋi̱th dɛ jɛn ci ŋi̱th dɛ yɛ ciɛ yɛ ŋi̱th wur mi cɔal ɛ Makal Kuɔl. Kɛ wur mi cɔal ɛ Pul Jaŋ Tɔw. Kä Daw Atur Jöŋ mi lar ni jɛ ɣöö di̱t ŋi̱th dɛ ciɛ ɣöö waw thɛ puɔn ɛ gat jäŋä. Cɛ ben kä kɔn. Kenɛ ciëmani kenɛ kɛnä cɛ loc kä ciëmani bä. Mëë ca wä kam position kä ɣöö jɛn ɛ ba wä la̱th kä diɛr mi yɔal kɛ biŋ ɛ bɛ la general chief of staff. Cɛ jɛ go̱o̱r ɛ bɛ ciëmani nä kɛ kɔn kä cɛ jɛ go̱o̱r bä bɛ kɔn nä kɛ ciëmani. Ɛ jɛn ɛ nɛn ɛ ya wä luɔc nä puɔl naŋ ya wä luɔc thi̱n kɛ kɔn. Luɔ̱n ɛ luŋ mä la ɣöö mä te thuɔ̱ɔ̱ tɛth thi̱n. Daw ɛn ɛ wuɔc ɛn ɛ wur mi yɔal ɛ Puɔl Naŋ kɛ jɛ. Mëë ya Daw mëë ya la̱th thi̱n kɛ diɛr mi yɔal kɛ ɛ Puɔl Man. Thilɛ mɛ cɔal kɛ influence mɛ la ɣöö jiö ja̱ŋ wuni Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛ ji̱ tɛ̈ran. Ciɛ wä tëë ta̱a̱dɛ mi muɔl muɔl inan ɛ la ɣöö cɛ thuɔ̱k kɛnɛ mi nan yi muɔth thuɔ̱k yɛ kɛ lar. Mëë bëë jɛn ɛ kɛ kɔn. Mëë naŋkɛ jɛn ɛ naŋkɛ ni jɛn ɣöö wurɛ mɛ cɔal kɛ Riek Machar ɛ bakɔ yɛ nä muɔlä. Wä naŋ yiëë mëë ja naŋ kɛn jɛn yiëë bä la kac ɛn ɣöö bakɔ yɛ nä mëëdan kɛ ɣöö ŋäc ni jɛn ɣöö jɛn ya approve cie man ni bakɔ yɛ nä ni. Kɛn jɛn 2016 ëëdan. Ciɛ jɛn ala ɣöö ri̱i̱dɛ rɔɔdɛ. The next day ala ɣöö ba daw ba yɔ̱r kɛn ja̱a̱ŋ. Ciɛ wä jiɛ bä ya wä approve ɛ kac bä kɛn ja̱a̱ŋ. Yan mi yiëë jiɛ dhɔr in cɔal kɛ Junub. Ja̱a̱ŋ ti kɔn in la̱rkɛ ti kɔn thi̱n. Kɛ akir ja̱a̱ŋ ti tɔ̱ tin la ɣöö ŋi̱thdɛ kui̱ ɛlɔ̱ŋ. To be honest, ci ti rɛydɛ thilɛ kac. Mi yiëë jiɛ bä kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri nan in thi min kui̱ ŋi̱thdɛ bä. Ɛ kɛnɛ ti kɔn in jäl kɛn kɛɛl. Yani Nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ ŋi̱thdɛ kɛnɛ ja̱ŋ kui̱ ŋi̱thdɛ bikɛ jiɛ kɛn in jäl kɛɛl ɛn tämɛ. Mä canɛ liŋ nɛ gɔaa situation ɛn ɣöö situation ɛn wɛɛdi. Bi ja̱ŋ nan in di̱t ŋi̱thdɛ cɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö jɛn bɛ, yani bɛ yin buɔl kä ɣöö bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri näk kä bɛ yin buɔl kä ɣöö cä kɛn ɛ bakɛ näk kɛn ja̱a̱ŋ. Kɔn ja̱ŋ mi yɛn ɔ di̱t ŋi̱thdɛ. Cä nɛ min kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in la ɣöö ram mi di̱t ŋi̱thdɛ bä. It's very hard ɛn ɣöö deri cap ja̱a̱ni deri kɛ wä näk. But kɛ ɣöö di̱t ŋi̱thdu biɛ lar ɛn ɣöö ciɛ mari yakɛ bi näk. Bakɔ rɔ da, yani bakɔ rɔ da gaŋ. Kɛ ɣöö ŋi̱thdu di̱t ɛ biɛ lar ɛn ɣöö kɔn ba da gaŋ. Kä ram mi näk kɔ bä bakɔ ɛ näk. But ci bi wä la ɣöö deeply la ɣöö nä ram mi la ɣöö mi miskin ciɛ dee näk. Ɛn ɛmɔ lär ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri nani ni la ɣöö wi̱cdɛ di̱t ɛ. Bi mi nani kui̱ ŋi̱thdɛ ɛ jɛn in jäl kɛɛl kɛ wur jäŋä wɛ diɛr mi yal kɛ destruction mi duŋ di̱t ɛ wɛ jɛ wä lar. Yan mi wi̱i̱ liŋ jɛ situation. Ɛ situation kä ɣöö kɔn i̱ ŋäc kɔn in ɣöö tɛkɛ Kiir mi jäl kɛɛl kɛ criminal ikɛ. Banɛ lät kä ɣöö banɛ kɛ joc. Thilɛ mɛ kua advice ni ji̱ kɛ jɛ. Kuanɛ la̱t ni ɣöö ɛn criminal ikɔn in jäl kɛɛl kɛ Kiir. Banɛ kɛ joc no matter what. Banɛ la̱t ni plan ikiɛn. Ɛ jɛn tëk inan banɛ te thi̱n inɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Tëk ɛmɛ ta̱nɛ thi̱n ɛ ɣän cɛ la̱r yɛ mëëdan. Kä bɛ nyɔnɛ kɛ luc yɛ ram mi ciŋ la liŋi. Ahlan wa sahlan. Kä mi go̱o̱ri thuɔ̱. A jɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa. Mi yiëë ji̱ mëëdan mëë nyi̱i̱nɛ kɛ jalap. Jalap ram mëë la jäl kɛ anti-Nupe, jɛ la cɔal kɛ jɛ anti-Nupe ɛn duŋ jalap la. Ɛ gan ci puɔ̱nydɛ, but kɔn mëëdan kɔn Junubin ŋa̱cnɛ jɛ Nupe mi ca ya liŋ nɛ wi̱i̱dɛ wu ba cɔl anti-Nupe benä. It's the same thing ba bi la̱r ɛ wur jäŋ ɛn tämɛ, wur jäŋ, what is the difference diɛn kɛnɛ wur jalap? To be honest. Mi kurɔ ri la thuɔ̱k ɛ la ɣöö tëk rumä tëk Nuɔ̱ɔ̱rä puc mi yiëë bɛ jiɛ ɛn differentiation kä ja̱ŋ kɛnɛ jalap ɛn tämɛ tɛk wen diɛn. Yan mi yiëë jiɛ ɛn tämɛ tɛk ɛ ja̱ŋ tɛk la ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö riɛkdiɛn. Ɛn dhɔr in cɔal kɛ Junub inan. Ɛn tämɛ yäŋ cäŋ wanɛ kɛ joc ɛmɔ banɛ kɛ joc ɔ. Ɛ kɛn tɛɛ nɛy dee kɔŋ tɛɛ la ɣöö guɛy kɛ la ɣöö dee wä kɔɔk kɛn cäŋ dee ko̱ ɛn Junub yäŋ dee ko̱ kɛ bä kɛn. Ɛn ɛmɔ jɛn a wi̱i̱ ŋi̱th jäŋ la kuɛ study nä gɔaa jɛn ɛ ŋi̱th ko̱ liŋ kɛ nyin kiɛn kɔn la lar kɛ kɛn. Kä Clubhouse ni. Ti kɔn lar kɛ Clubhouse liŋ kɛ nä gɔaa mi cä kɛ no̱o̱ŋ ji̱ mi ɛn ni mi yä bɛ ciɛɛr kɛ ji̱. Jɛn ɛ very sensitive diɛɛr mi yal kɛ mission mä la wä bi liŋ nä gɔaa. Ta̱a̱ kɛ te ciaarä kɛ te ya ciɛɛr. Kä live dee tɛkɛ te ciaarä kɛ te ya ciɛɛr. Mɔ la ciaarä mɔ ɛ very sensitive la wä la go̱o̱rä jɛn wä ji̱n bi ɛ liŋ jɛn. Ji̱n bi ca̱r jɔɔdɛ. It's not media mɛ. Ɛn kinyɛ jiɛn ca te thi̱n kɛ ɣöö cä ni la̱r ni a päl seven. Lapä wun wärä. Ca consider rɔɔdɛ mi la wa I consider myself. Ɣän lapä wun wärä originally lapä nuɔr. Nɛ nɛy ti kɔn in la wä wä raan a question ni ji̱n ɛ ŋu yi ciötdu ciɛ nyi nuɔr. Nɛ nɔmɔ none of your business. Ɛn mi ba raar, la go̱o̱ri jɛ no̱o̱ bä kɔn com kä ɛn comdan. Ca yɛ dee lar no̱o̱ tɛkɛ tha̱a̱ŋ na ti ca la diet kɛ. Kä ɛn diet bä nɛ gatdä mi naan yiëë nööŋ thuɔ̱k. Mi yiëë la̱th thuɔ̱k bɛ jiök ya gatdä. Ɛ cɛ liŋ ɛn ɛ ca com ni jɛ ca la̱t ni yɛ thuɔ̱k la̱th thuɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɔ la liŋ yɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri ni ba wee luny kä kuny wala whatever. Tɛkɛ tääl ɛ ɣöö ci mɔ ɣöö kuɛy ni thok nuɔ̱ɔ̱rä. Yani mɔ la guɛy jɛ ni ɣöö dee guäc jɛ dee ɣöö guɛy kɛ thi̱n bɛ pal ɛŋuanɔ bɛ lat ɛ luɔr luɔr ɛŋuanɔ. Kä ɣöö ɛn riɛk ɛ guäc. Ɛnɔ ɛ riɛk ciɛ ɣöö ji̱n ɛ kui̱ ni thok. Yani mi yiëë ji̱n ɛn diet nɛ ɛn diet inan ila ŋääth gat mi tɔt biɛ ji̱n ɣöö ɛn diet mi ŋääth ɛ gat mi tɔt. Ma ŋääth ɛ kɛ thuɔ̱c ɔ. Ɛn di̱t ɛmɛ tɛk nɛy tɛ̈ la ɣöö naŋ kɛ jɛ di̱t, yani naŋ kɛ jɛ kɛ wɛy mi ci moc jɛn. Yani diet nɛ muɔɔr mɔ la lar jɛn ɣöö ni dap ɛ jɛn bɛ lar ɛ nɛmɛ jɛn bi ŋä kunyɔ. Mana ɣöö ŋääth ji̱. So let us approve ourselves. Ma ji̱n mi tek yiey ku mi tek kɛ puc tɛkɛ ti bi rɔɔdu approve kɛ ni muɔɔr muɔɔr. Ɛn in dap ɛ jɛn la ŋäcɛ mi naan bi ɛ kuny. Kuël a nyal kɛ dhɔl. Nɛ muɔɔr muɔɔr ŋäcni jɛn ɣöö tɛkɛ rɛw te la ɣöö rɛy tekädɛ. Ɛn nɛmɛ ken muɔɔr ken ɛ kɔ study. Ɛn kɛɛk inan in min ala ɣöö ci wath dee yɛ lɛp. Ŋäcni jɛ ram mi yɛn ɔ cäŋ ba lo̱k ɛ gua̱n bä. Jälɛ kɛɛl ɛn aman. Ɛn pek imɔ akir lɛbɛn min la cɔal kɛ akir lɛbɛn. Ɛ rɛw ti yɛn ti kä man ɛn ti cɛ bä dap dääri. La wɛ guiy ni ɣöö ɛ ŋa̱a̱n ni naan in dee kuny run bɛ kulɛ bä guiy thi̱n. Ba den ɛ rɛw ti̱ti̱ ɛn akir lɛbɛn kɛnɛ ɛn jɛn pekdɛ. Ciek la man dapä la guiy ni jɛn ɣöö gat in nhiam mä ken ɛn nä. Thilɛ mi biɛ nyɔn näk. Kä gat in nhiam mä ken ɛ ca̱r ɛn ɣöö jɛn bä man. Ɛ bɛ dɔŋ ni tetdɛ. Ji̱n ci musuliɛ du ci ŋäc. Ɛ jɛn ɛ nɛɛni jɛ la ɣöö tɛkɛ wuni te la ɣöö dap kɛ wuni kɛn. Kä kɛn ba gɔl nuɔ̱ɔ̱rä ba wä näk kɛn, ba wä näk kɛn. Yani ni nan nɛ wuni nan cɛ musuliɛ yɛ ŋäc. Cɔl rɔɔdu wun nuɔ̱ɔ̱rä, and then da bi gaat bi cɔl kɛn kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r te cɛ te la ɣöö kulɛ dap gaat ɛ wi̱i̱ kɛ wä näk. Kɛ cör wuri ma dɔŋ. Yan mi yiëë jiɛ mi yi wee wi̱i̱ kä tëk. Ɛ la wee kä mind thinking, ɛ la wee cäri. Biɛ jiɛ la wee tɛk ɛ wun te la wee ni lɔc ran yɛ tëk. Lɔc ran ɛ wa̱a̱dɛ yɛ tëk. Ko ciek mi lar ni jɛ ni wee ciek kä kɛɛdɛ mi yi män mi yi kä yi study. Ɛ cieŋ mɛ la ŋuɔ̱t ɛmɔ mec ɛ la wee mi ɛn kɛɛdɛ. Mɛ ɛ la wee mec ɛ la wee mi yɛ ya kuɛɛnɛ yɛ tëë gat. La ŋuɔ̱t ciek thi̱n ɛn ɛ yɛn ɔ. Ko la guiy jɛ ɛn gat in ca dap ɛ kɛɛdɛ bɛ rɔm ni jɛ. Yan mi yiëë ji̱ kä tëk. Ɛ ram mi ken ɛ study nɛ gɔaa mi ken ɛ car kä jɛn yɛ ta̱a̱dɛ yɛ ŋäc bä. Ɛn ɣöö ɛn tëk ɛ jɛn nä kä tukdɛ ɛn Kuoth. Mɔ cakɛ na ɣöö cakɛ na ɣä di. Kä mɛ nɔŋɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ. Jɛn ram mi yieen ɔ ya ka̱m ni ji̱ ɛ la ɣöö ca ji̱ ka̱m jɛ Kuoth ɛ la ɣöö yani bi la duundɛ kɛ ci bi la duundɛ. Yani mi yiëë ji̱ kä construction. Kä nɛy ti kɔn in na̱a̱k kɔn in tämɛ kuɛn ɣöö ji̱n mi ki̱n in liŋ in ɣöö ji̱n mi ca ji̱ dap ɛ la nuɔ̱ɔ̱r. Ci during jalap yɛ ben. Ci rɔɔd wä go̱r te muɔth muɔth kä jalap näk i̱ nuɔ̱ɔ̱ri bi na jiök guithi. Ci during jäŋ cɛ nɛn i̱ ben bä bi wä kä ja̱ŋ bi na wä jiök guithä. Wur inan i̱ cɔal kɛ Riek Machar. Kɛn ɛn puɔ̱t ka̱ny col inan. Ɛ kɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa. Tɛkɛ wun te yi̱t imɛ jiɛn kɔɔriɛn no matter what. Riek Machar, Riek Machar mi yi ŋɔaŋ kɛ ɣöö lam mi jɛ. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ derɛ li̱w ɛ muɔlä kɛ derɛ li̱w ɛ ruŋ yi nɛy kɔn la wa puɔ̱ny ni piŋ kɛ rɛ ɣöö ɛ ji̱n ɛ Riek Machar mi guur ni jɛ. Ya. Ɛ Riek Machar nan bɛ ji̱ ŋɔ̱ŋ, bɛ ji̱ ŋɔ̱ŋ. Kɔn jiɛn nan te kä genetic du kɛ hatred nan jäl kɛ ji̱. Kɔn inan jäl kɛ gaat kɔn. Ɛ hatred. Mi jiɛ ŋäc, mi jiɛ liŋ ni gɔaa hatred. Ma mi jiɛ nɛn bä men ɛ wut mi cɔal kɛ ɛ Wul Luny. Ɛn nɛn ɛ guädan ɛ yiëë wä cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ Puɔl Naŋ. Cɛ wee yɛ lar ben nanä kɛ dɔŋ. Ɛn a ca apologize. Biɛ jiɛ lɔc in täŋ täŋ inan te Wul Luny. Lɛl ɛ ŋuɔ̱n ɛ jɛn kɛ ta̱a̱ inan te gaat kɔn. Kɔ gaat kɔn ji̱ kɛ dee mi apologize kua kɔn murder kä dee wanɛ kɛn kä thilɛ ram mi dee mi apologize yɛn Nuɔri yɛ kɛ lät ɛmɛ jiɛk. I guess tekɛ video ma thin, I guess mä ken yɛ ji̱. Guɔ̱n ɛn Puɔl Naŋ kɛ wur mi yual kɛ Wulony wɛ wä ruac guɔ̱n an kɛ kä kɛn murder. Kä thuɔ̱k gɔaa ni wä biɛ la̱th guɔ̱dɛ thuɔ̱k bä gɔaa ni wä bi guic ni jɛ. Ɛn kɔn Nuɔri thilɛ mɔ bi kɔn jakä wä mä wanɛ wä ruac kɛ kac. Ɛ banɛ succeed kɛ jɛ success dan. Ɛ jɛ jɔc ni rɛy riɛmdu ɛn wä kɔn ɛ banɛ succeed cɛ kac cɛ jɛ go̱r. Ɛn gua̱n kac ɣän jɛ ram inan in kulɛ wä kä wur jiäŋ ɛn tämɛ. Ɛ bi ɛ la wä ba wä moc kɛ mäc. Ɛn inan ɛ jɛn ɛ gua̱n kac kä kɔn inan in wee jɛ min wee jɛ ni guämä la wä ba wä moc kɛ mac thi̱n ma jɛn ɛn kac rɛ ya approve ɛn ɣöö ɛn Nuɔri. Ciɛ thuɔ̱k ɛn inan in näk ɛn kɛ kɔ jɛn ɛn kac ciɛ approve ɛn ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Kä mi wi̱i̱ rɔɔd wä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ma wä bikɛ wä nääc jɔ ma ji̱n ci jiöön raan ɛn ɣöö tɛkɛ mä lät ni jɛ. Yani kumɛ Kiɛɛr mä yiëë jɛ. Ɛn ti kɔn ɛ te thi̱n kɛ general i̱. Cikɛ dee mɛ la general i̱. Being a general, kä example mɔ bä la̱r yɛ. Ɛn mɔ la jiö yɛ ɛn ruacdä la muɔc yɛ katiru mɔ. La muɔc yɛ katiru kɛ ɣöö ji̱n mä tɛkɛ te go̱o̱ri ni ɣöö bi lät ji̱i̱diɛn. Ja̱a̱n rɔɔdu ci bi ŋɔ̱a̱ŋ. Mi tɛkɛ te bi lät ji̱i̱diɛn kä community Nuɔrä cu ja̱ bi la gua̱n gɔ̱ŋni. Wac mi lar jɛ ɛn ɣöö cu ja̱ bi la gua̱n gɔ̱ŋni. Kɛl jɛnɛ ram mi nan in dee community dan. Bi ɛ point out. Mi yiɛ point out mana juuc kɛɛl kɛ jɛ. For example, yɛ ta̱a̱ nan te wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. I guess cɛ ciɛɛr yɛn kä day one. Mëë ca wä muc mä la wä kɛ dɔŋ la wä ci mät kɛ yiey kɛ dhɔr in cɔal kɛ Duk. A jɛn ɛ yan ɛn ja lip ap ca no̱o̱n Nairobi. Kä mi yiëë wä jiɛ mi ruac wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl la wä ni kɔn wɛ min jɛn wɛ kɔn bin. Cɛ jɛ ŋäc bä no̱o̱ŋ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c. Ɛ jɛn ɛ duel wal jiöni naath yɛn ɛn bä ruac kɛ kuäär nɛ gar cɛ jɛ ŋäc ɛn wä jɛn ɛ duel wal. Kä Riɛk Ga̱a̱c mi yi̱ wä kä live dɛ. Ma la ɣöö ca rɔɔdɛ bi puɔr kä kac. Kanɛ ni mi li̱eŋɛ ni ɣöö jɛn ɛ tɛk gua̱a̱th ma ya mëë tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Bat ɛn ëëdan yɛ rɔɔdɛ puɔr thi̱n kɛ ɛn gua̱a̱th thia̱kɛ ɛn tämɛ jɛn yɛ naŋ ni kɛ ɣöö bɛ wä kä yi lac. Mɔ la la̱rkɛ wur jäŋä kä ɛ gaat kɔn kä bikɛ wä kä yi lac ɛŋu. Ca lär kä Go̱ny Bɛlieu, Go̱ny Bɛlieu ɛn jɛn ɛ wä kap ni diɛɛr mi yɔl kɛ Egypt cɛ wä ria̱r ɛn thɔŋɔ. Jɛn mɔ la gaat kɔn la̱rkɛ wur jäŋä kä, kä la wä bi wä ni kɛn kä yi lac ɛŋu. Ma ji̱n go̱o̱rɛ ni wä bi rɔɔdu question kɛ jɛn life ɛmɛ ti na thi̱n. Ɛ life mɛ go̱o̱ri jɛn wä sincere yourself. Nɛ ram inan ji̱n ku support ni jɛ yɛn supporter i̱ ja̱a̱ni kɛn diaal ikɔn. Ɛn nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti bi kɔc li̱w ni kä kɛn kä kɔn. Ci, I don't, ca wi̱c ni kɛ. Bi kɔc li̱w ni kɛn kä kɔn, kɔn Nuɔ̱ri kɔn in kuanɛ lɛ cuɔ̱ŋ ala Nuɔ̱ri cɛ. Because nɛ wur jäŋ mi nan in jäl kɛɛl kɛ is not a trust human. Ca nyuɔ̱th kɔn ja̱a̱ŋ mɛ jäl kɔn kɛɛl kɛ. Go̱rɛ ni Junub kɛɛl kɛ mëëdan. It's not a trust human. Naŋ nɛ wi̱ni joc ɛn history yo ja biɛ bɛ käp ciɛk. Wur jäŋ ŋäcni jɛ nɔ mëë go̱rɛ Junub kɛɛl kɛ kɛ. Go̱rɛ ni Junub la wä bɛ la Junub. Ɛ tämɛ cɛ bä la ram la wä jɛn ni yɛrɛ mɛ la wä ɔmɔ ni tha̱a̱ŋ Junubin. So mi bi ŋa̱c wur jäŋä, ji̱n bi serious kä life du, wur jäŋä kuɛ study nä gɔaa, jɛ wä ŋi̱th du. Ko the dangerous human in an in bä ti kɔn bɛɛk bä la̱r kä Junub in tämɛ wur jäŋä. Kä wur jäŋä ŋäcni jɛ. Nɛ wur in yal ɛ Kiir mëë tɛkɛ diɛr mi yal ɛ kɔn kä kɔn pɛny dɛ mëë dan mëë lät ɛ rally. Cɛ na jiɔ Riek Machar will be the next. Cɛ lar kɛ lɛpdɛ. Ciɛ mi dee mi create ɛn kinyɛ jiɛn cɛ lar kɛ lɛpdɛ. Ɛn takɛ device ni mi ji̱ kä jiɛ device ni kä ti̱ti̱. Ɛn ti̱ti̱ mi nɛni kɛ la wä mä rɔamä kɛ nɛ mɛ tekɛ thi̱n meni nɛ passport du dee serve into it. Nɛ passport du la wä cäŋ ji̱ naŋ nɛ dir mi yɔal kɛ picture ikɛ mi yiɛ serve into this one. Nɛ mɛ ɛ hard drive nɛ kɛ rɔadɛ. Mɔ la ba kä media ca liak na rɔɔdɛ kä ya jiön yɛ, I know technology more than you. Nɛ mɛ mɛ cɔal kɛ hard drive cɛ rɛ duŋ cɛ rɛ computer. Can keep any document kä ji̱. Kɔn document ni ku cieŋ ci bath nɛ dir di yɔal kɛ a pua̱nykiɛn. Yani mi yiɛ jiɛ nɛ mɛ mi yiɛ jiɛ ca jɛn ca gɔ̱rä thi̱n. Yani kuɛnɛ. Ɛn ɛmɛ ɛn document ni kun ɛn warɛgani pua̱nykiɛn yäŋ yi̱k cäŋ yi̱k ɛ bath. But proof inan in bia proof kä kɛ ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ document ni yi bath ni kɛn. You can even deri ɛ keep kɛ rɛy kä ti̱ti̱. Ɛ history mɔ banɛ bɛ ŋa̱c meni ɣöö meni ɛn Ŋundɛŋ bo̱o̱ŋ Ŋundɛŋ Nyayiël mɔ banɛ bɛ ŋa̱c meni ɛn ɣöö Ŋundɛŋ. Ɛ Ŋundɛŋ dee ciötdɛ mi dee man nɛ Nyayiël dee mɛ ŋäc ɛ puc. But tekɛ ni te la wä cakɛ wä dɔŋ min ti di ni tekɛ kɛ bɔɔni. So kä kɔn nuɔri mi nani go̱r kɛ wun nuɔri mi nani ni la wä ci kɔn ŋäc na gɔaa nu kɔn na lam ni nuɔri. Dhɔr cɔal kɛ Junub. Ji̱n bɛ go̱o̱rɛ ni wä bi rɔɔdu approve ni gɔaa la ji̱n. Ɛn ɣöö ji̱n la bi nuɔ̱ɔ̱r kä approve bulu. Cu ja ba i̱ wä in kuip ɛ ram mi dɔ̱ŋ. Ɛ bɛ i̱ kulɛ wä jiök wä na nuɔ̱ɔ̱ri ɛn ɛ yɛn ɔ ciɛ nyuuth ɛn ɣöö ci la nuɔ̱ɔ̱r. Mi jiök yɛ wur jäŋ na during jalap. During jalap ciɛ jɛn gäräŋ ni la lar jɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛk ɛ diɛt mi yal kɛ ŋu mi go̱o̱r kɛ ni jɛ. Ɛ New Sudan. Gäräŋ puɔ̱nydɛ la lar ni ɣöö go̱rkɛ ni New Sudan. Kä mi yiëë jiɛn wur jiäŋ ɛn tämɛ New Sudan Gäräŋ ɛn tämɛ jiɛn jiɛn ɛn a ruac jɔɔdɛ. Ɛ Riek Machar ɛ kucä lɛ no̱o̱ŋ ɛn ɣöö kɔn ɛ bakɔ la Junubin. Ɛ jɛn inan in kualɛ go̱o̱ri jɛ kɛn ɛ dee yum led ɛ kɛn. Because ɛn in go̱o̱rkɛ go̱o̱r ni ɣöö history dee cuth. Kä wur jäŋ mi go̱o̱rɛ jɛn ɛ history mä la ɣöö mi mɔ riɛl go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ cuth dhɔr in yal kɛ Junub. Kɔn inan ɛ cuth history kä cu ja dui̱r in ji̱th. Ɛn inan ɛ ɣöö dee history mä la ɣöö mi gɔaa mä ya la̱r in nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛ 83 mɛ la ba bä nyälɛ. Ɛ 83 ɛ ŋa̱a̱n ilär jɛ mëë kucɛ construct kä ba ti bi na te 83. Ɛn Gäräŋ ni yɛ mat te rɔɔdɛ 83 mɛ la wä teni nath ga̱a̱c tuni thi̱n. Kä ɛn mɛ la naŋ ɛ ta̱a̱m la go̱o̱ri jɛ ni wä ji̱n nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ni wä bi la wä nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ca duun wä ca bi cuth wurɛ jɛ la te lɔcdu. Ji̱n ku rɔɔdu ri mak ni lɔcdu ni wä ji̱n la bi wun wär mɛ la wä min gɔaa kɛ ji̱ ca bi cuth. Palä maŋ ti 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 ya wur ya gari kä bi wä jiɛn ti kɔn ya käp a gar nuɔrä kɛnɛ wun te ya gar kä nyieny kɛ nuɔrä kɛ. Ɛn ti kɔn nɛn kuoth mɛ kɛ lath ŋi̱th kä jɛ mɛ yɛ kɛ lath ŋi̱th rɛ bä cakɛ dee lät ti kɔn. Jɛn mɛ yiëë jiɛ kä construction ciɛndan kɔn nuɔri. Go̱o̱rɛ lar mi bum kä kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin la ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn ti kɔn banɛ kɛ la̱th kä ɣöö kɛ dɔ̱ŋ ci jiään ci jiään ŋi̱th ran banɛ kɛ la̱th kä ɣöö thil raan lɔc banɛ kɛ la̱th kä ŋu but kɛn kä genetic diɛn. Ci min gɔaa kɛ raan ci raan ŋäc kɔn riɛk ɣöö min gɔaa kɛ ji̱ ci ŋäc. Ɛn in gɔaa kɛ ji̱ ma mi yiëë ji̱n ɛn ka dumɛ la duɔ̱c jɛ mɛ mi yiëë duɔ̱c. Biɛ nyɔnɛ biɛ wä nyɔnɛ kɛ nööŋ mi yiëë nɛn yɛ ŋeek ɛlɔ̱ŋ yɛ ŋeek ɛla ɣöö. Yani min cɔl kɛ ŋeek ko̱o̱r raan mi ci mi cɛ lɛ kɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ɛn dun tirɛ mɛ mi yi wee duɔ̱c yɛ la kɛc yɛ bɛ kɛc ɛla ɣöö la wi̱i̱ gak ni ɛn ɣöö bɛ muɔ̱n. Ɛ ti kɔn la luäŋ kɛ man gatdä. Humble human on earth, ɛ man gatdä mä yäŋ ɛn gatdä yäŋ yɛ duɔ̱c yɛ duɔ̱c yɛ duɔ̱c mä yɛ lɛ wä jiɛ yɛ ŋeek ɛlɔ̱ŋ bɛ lɛ nöön ɛ buɔrɛ bɛ la̱th ni buɔrɛ. Ɛn gua̱n gatdä bä min bi ŋa̱c kä jɛ ciɛ weak man ɛ jɛn ɛ la wä la go̱o̱r ni jɛn ɔ bi buɔ̱m. Mä yɛ i̱ duɔ̱c yɛ kɛɛr. Mä yɛ i̱ duɔ̱c yɛ kɛɛr. Kɛ ɣöö ɛn ti lärä ji̱ rɛw. Ɛn ti lärä ji̱ rɛw. La jiöni ji̱ ɛn go̱o̱ri ji̱n ɣöö bi la wur. Ɛn nɔmɔ in puluɛn ma la ɣöö ci diɔ̱k kɛnɛ ŋuan kɛ bäkɛl kɛ dhiec ɛ go̱o̱r ji̱n lä jak rɔ bi la wur. Ɛn cieŋ mɛ la bäny ɛ ji̱ ɛn wur mi duŋdi̱i̱t mɛ la ɣöö daam ni ji̱ mɔ bɛ ji̱ jiö cieŋ ɛ cieŋ nu mɔ. Ŋa̱th ɛmɛ, ŋa̱th ɛmɛ nɛy ti kɔn in da̱k ɛ cieŋ dan ɛ ɣöö gɔlan ɛ ya ŋäth ɛ kɛn. Ker an rɔ ni approve ni ɣöö gɔlan ɛ derɛ ŋäth ɛ puc. Ko̱ŋ gɔl biɛ study ni ɣöö nɛ ŋuur. Most of the time bä la bänyɛ ni ji̱ ciëëndɛ mi mɔ ciëëndɛ mä la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ tɛ ɣɔ̱k diaal te la ɣöö te ni ɣɔ̱kɛ. Kä bɛ kɛ ba̱ny ji̱. Tëkdan yɛrɛ tëk nɛn tin buur ni ɣöö kɔn i̱ canɛ ta̱a̱dɛ yanɛ bɛ kui̱c in tämɛ. Kɔn nɛy tin buur in cieŋ inan ya kɔɔr ram mi buur. Gatdɛ mi ŋääthɛ bɛ tha̱a̱ny jɛ. Gatdɛ mi ŋääthɛ min ŋääthɛ ni ɣöö in cieŋ ɛmɛ run bɛ tem bɛ jieth thi̱n ko̱n duɔ̱ɔ̱r la käm yɛ raan kɛ benefit. Yan yiëë käm raan kɛ ɣöö bɛ wä cam. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi tɛm mi la bäny raan. Ciɛ bäny jɛ kɛ ɣöö bɛ cam, bäny jɛ kɛ ɣöö tëkdɛ bɛ enjoy. Yani ɛn tëk ɛn life bɛ cop ɛ gɔaa. Mi yiëë ji̱n ɛ gua̱ni kɔn. Ɛ ŋɔa mɔ la no̱o̱ŋ kɛ mɛ yɛ kɛ no̱o̱ŋ cieen ɛmɔ. Mɔ nɛɛni ɛ kɔk ɛ yaŋ kä bɛ yaŋ nyɔk köök kä bɛ ŋu nyɔk ni ɛ lil ɔ. Köök kɛ rɔɔdɛ puc cɛ köök rɔɔdɛ. So ɛn mi la cuɔm mi kɔn kä la na ŋä dhaman. Ŋäcni ni jɛn ɣöö ji̱n ciëndan go̱o̱rɛ ni ɣöö bi study ni gɔaa thi̱n. Näkä thiec kɛl mɛ ya thiec ni kɔn ɛ nyan nuɔrä cɛ kulɛ wee ɛ man nyaal ɛ mɛ ya nyaadɛ mɛ ya kuɛn ɛ jɛn ɛ ŋu la kui̱ ɣɔ̱kɛ mɔ. Ɛ man nyaal kui̱ ɣɔ̱kɛ bat piɛthdɛ di̱ri. Mi yi wä kä construction man nyaal ɛ la ɣɔ̱kɛ dee kuɛ bat piɛthdɛ mi ba piɛth ni jɛ gaatkɛ di̱ri ɛlɔ̱ŋ. Ɛ man nyaal nɛ nyaadɛ mi nani ya kuɛn. Tɛkɛ luaŋ ɛn ɣöö derɛ wä cieŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn cɛ nyaadɛ mi nani la ɣöö kenɛ kulɛ kuɛn ɣɔk tɔ ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛ ram mi nani bi wä consider jɛ ni ɣöö nɛmɛ ɛ mathu. Mi la liŋ jɛ la ɣöö ram kɛl always. Mi la kua respect ɛlɔ̱ŋ nɛ ɛn cɛ nyaadɛ. Ɛ jɛ ram kɛl in bi wä nyɔɔni jɛ pieth. Yan mi yiëë ji̱ man nyaal da̱th nɔ di ben thilɛ domain mi go̱o̱rɛ ɛlɔ̱ŋ. Ko̱ra mi piethdɛ ɛ mi ba enjoy any human on earth. Ba enjoy ɛ cɛ nyaadɛ ni ɣöö nɛmɛ ɛ mathu. Mɔ la nɛni jɛ la ɣöö nɛ nyal mɛ yɛ wee cɛ maarɛ bɛ gaat kä bɛ kɛ bɛ rɔmɔ. Mi yiëë ji̱ nɛ ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Man wurä mi mɔ man wurä. Kä kɛ wa̱i̱ni kua cac. But man nyal ca cac. Kä nɛy rin buur yani man wurä puɔ̱nydɛ cac kɛ jɛ. Yani mi yiëë jiɛ kä construction tëk ɛn kɛɛl ɔ. Yani mi yi wee ji̱n lät ni research kä tëk nɛn tin bo̱o̱r. Mëë nɛn tëk dan ɛn kɛɛl ɔ. Jɛn ɛn kua̱c lɛ jiö mi nan ɛ maar. Yɛn ɛ nyimuɔɔr. Ciɛ ɣöö cia dee kuɛn. Duundɛ ɣöö maar ɛmɛ. Näkä nɛy rin bo̱o̱r tɛthin. Nɛy in bo̱o̱r in raan nɛy ni te ɣɔw mi cɔal kɛ rualɛ. Mënɛ nɛy in bo̱o̱r tɛkɛ. Ɛn ni ya mi cɔal kɛ DNA ya kulɛ no̱o̱ŋ raar kɛn ma no̱o̱ŋ kɛ jɛ raar ɛn ɣöö riɛmdun ba jiɛ bɛ mac jɔ. Ɛn DNA yɔ ji̱n no̱o̱ŋ ɛ raar ɛŋu? No̱o̱ŋ ɛ raar riɛmdu ba jiɛ macdɛ. Yani DNA ni puɔ̱nydɛ ɛ reaction kä diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ riɛm, ɛ reaction riɛm. Ɛ jɛn kualɛ wä jiäkni DNA ran. Ɛnɔ nɛɛni yɛ la ɣöö ni gilɔm ti kɔn yi la̱thɔ mi tɛm mi jiääk mi yi lɛl ɛ ba wä thɛmɔ. Ma ɛ reaction riɛmdun i̱ wa gui̱c ni jɛ. Ɛn ila liŋ jɛ blood is thicker than water. La wä ɛn riɛm la thiɛk ni jɛn kä pi̱w. Kä gui̱c jɛ la wä riɛm ŋuan ni pi̱w kä jɛ. Ɛmɛ la kulɛ math ni pi̱w. Kä ɣöö kɛ dɔŋ. Yani pi̱w mi yi̱kä math. Sometime guɔ̱mɛ ya inäärɛ wä lɔ̱ŋ. La put ɛ ji̱n ɛ leth. Ɣän mä cuɔp ikɛn tɔ diaal lɔ dee jiön ikɔn ɛn ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in la ɣöö tin ruac ɛn täämɛ. Min banɛ wuɔ̱c ni jɛ. Wi̱i̱dan a this time kɛ 2026. Wuɔ̱c ni jɛ ɛn ɣöö kɛn kɛ ŋa̱a̱ni kä kɔn. Thilɛ kuëth mi go̱o̱rɛ kɔn guɛcnɛ ni jɛn ɣöö kɛn ël kɛ ŋa̱a̱ni kä kɔn. Ël kɛ nɛy ti guëth ni kɛn. Ël kɛ nɛy ti la ɣöö ël ca̱r in te ŋi̱thdiɛn ɛŋu. Ca̱r in nanɛ la ɣöö car jɛ la ɣöö bi raan bɛ wä näk ni ciëmani. Päl kɛn ti diaal ti la ɣöö dee raan dee kuëth ni jɛn ti ji̱n car mi naan in te ŋi̱thdiɛn ɛ nɛy ti diaal ɔ. Kä raan cäpɛ yɛ di. So the more mi wi̱i̱ jɛ wä car, and then bi wä kä ti kɔn in la̱r kɛ wur jäŋä. Ilɛn ja̱ŋä kuɛ support ɛ. Tekɛ power kä ji̱ nuun ɛn wal. Ëë thilɛ power. Okay. Kä ɛn wur mi cɔal kɛ ɛ Gäräŋ. Mëë pua̱n ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ni mëë puɔt kɔn wur mi cɔal kɛ Gäräŋ. Mëë ca ga̱a̱ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Tekɛ power mi ba wä jiäni gölä kä nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ ca diɛn kulɛ bä tuɛr piny ɛn walɛ ti. Tekɛ ni mëëdan kä diöör in Gäräŋ mëë ka̱n a puɔ̱r kɛɛl ɛ Gäräŋ ɛ kɛn. Ɣɛlɛ dual kä kɛ gueth ni kɛn. Köömä kɛ nɛy te gueth ni kä diöör in Gäräŋ ɛ ni dee wur mi cɔal kɛ Riek Machar dee yo̱o̱ pua̱r wur mi cɔal kɛ Gäräŋ ɛ kɛn. Mëëdan most of them. Ji̱ raan gaŋ na rɔɔdɛ dɔr ciɛ wur mi yɔal ɛ Pul Jaŋ Tɔp, Pul Jaŋ Tɔp ɛ wur mi la wä history dɛ is pure. Gaŋ na rɔɔdɛ dɔr mëëdan ɛ wur mi la wä teni ɛn guäärɛ mëë a ji̱ ɛn wä jɛn cɛ go̱r bi nyieny ni ɛn na yɛ te ɛn guäärɛ wä pal thi̱n. Kɔ thilɛ nɛy ti go̱r kɛ ni jɛn wä bi nyieny ɛ kɛ. Yani nɛy diaal li biɛŋ ɛ jɛn wä tekɛ ram mi ŋa̱c kɛ history dɛ. Tekɛ thi̱n mëni gɛ̈t ni kɛ ŋur mi yɔal ɛ Pul Jaŋ kɛnɛ device ni kä ti̱ti̱. Mëni gua̱th tëë kɔn ëë la tɛkɛ gaat tɛ la ɣöö te kɛɛl kɛ jɛ kä guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kä gaat tëë kɔn cɛ la jiööni kɛn ëë ban kɔ jɛn thilɛ have nothing at that time. Nɛ bä ti wiɛ dee mi attack ɛn Pul Jaŋ at that time. Ci nɛ min ji̱ bä ti bä guɛc jɛ ɛn Pul Jaŋ thilɛ power. Mɛ yɛ jiɛ bɛ wä te wini jɛ te wini la jɛn. But ɛn Pul Jaŋ täämɛ yɛ bɛ jiɛ la wä ciɛ ram mi dee lar gueth ni jɛn. Mëë ca bi muc kɛ in kui̱ bɛ ni wur jäŋ yɛ bɛ lar kɛ lɛp dɛ bä yɛ lar mëë wä na kä South area. Ɛ wä te kɔn ɛ ya kam jɛ wur jäŋ yɛ kɛ thop gaat. Video ri jɛn a thi̱n ɛ wur mi yal ɛ Pul Jaŋ. Ɛn South area nɛy te kɔn ɛ cup thi̱n kä Unity State kɛ nɛy te thil kɛ power. Ciɛ nɛy te dee mi ciöl ɛ gueth kɛ kɛ nɛy te la ɣöö ca power ca wä gain kä equipment ni. Kɔ equipment ciɛ jɛn power. Ɛn inan ɛ support ɛ mi kur, jɛn ɛ mi kur support ni rɔɔdu kɛ jɛ. Man power ciɛ mɛ ci ɛ la ɣöö man power ɛ göl. Mi la cal kɛ man power ciɛ ɣöö jɛn ti kɛ equipment te wi̱i̱ rɔɔdu wä support kɛ. Mi yi wee guiy jɛ ɛn tëk inan in min lä rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ɛn jiɔni jiɛn ɣöö mi yi wee mi la ji̱n guiy rɛydɛ. Guiy nɛ ɛn gaat kɔn ikɔn. Guiy ni kɛ. Yan mi yiëë jiɛn kɔn instruction wur mi yɔal kɛ Pul Jaŋ. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Mabuɔth Dhɔl. Mi yi wee guiy jɛ. And then Makal ci rɔɔdɛ ku bä bap tuurɛ la ɣöö mɔ wur jäŋɛ kä min guurɛ bä Makal bä guurɛ nä wur mi cɔal kɛ Ajɛdɛ, guurɛ nä wur mi cɔal kɛ Taban Dɛŋ. Ɛn activity ni ti kɔn la̱t kɛ wur mi yalɛ Makal kɛ nyin Taban in diaal. Kɔn Taban in täämɛ mi yia̱a̱ bɛ nɛn in täämɛ ni ya ba̱ny dier mi yal kɛ ɛ wec yɛ Kiir in täämɛ jɛn. Yɛn ɛ kɔn la wee ɛ Taban ɛ wur mɔ la ɣöö ca ɛn mi̱i̱t ɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö jɛn ɛ wutdiɛn. Ɛn ya ba̱ny wec ɛ Kiir ɛ jɛn kɛ ɣöö ci wur mi yal ɛ Kiir yɛ wä kä diɛɛr mi yal kɛ summit kä Ethiopia. Kɛ ɣöö yɛn ɛ dee kɔn ɛ wiaa wä constructive kɛ wec mi mɔ jɛn ɛ tɛ Kiir mɔ wä malä kä diɛɛr mi yal kɛ Ethiopia. Kiir thilɛ malä wä ni ɛn thi̱n. East Africa Summit in la̱rkɛ kä Ethiopia ɛn jɛn ɛ wä Kiir thi̱n. Kä Taban mëë la go̱o̱rä ni walɛ Gat Macär mëë la wä kä airport kɛnɛ Kiir. Ɛ jɛn in go̱o̱rä ni jɛ. Kä Gat Macär ram mi go̱o̱rä jɛ ni ɣöö everybody will be equal. Ɛn Taban an ca dee mi yieen kɛ duundan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ dee mi yieen i̱ Taban la ram in guɛc ɛ ba yieen ɛn tämɛ. Ma ka̱n ɛ yieen ɛ kä I will not even wish ɛn ɣöö ba yieen. Ti kɔn in la̱r kɛ ko̱k ruaak ɛn tämɛ dhɔr in jɔal kɛ Jubɛ ko̱k ba yieen. Ko̱k ɛn tämɛ try to approve ɛn ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri la̱r kɛ jiäk. Mi go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö jɛn jɛ go̱o̱rä ɛn ɣöö bɛ biɛt. Ko̱k bɛ wä luaak. Koko is approving more ɛn tämɛ. Tɛ la ɣöö ti kɔn, mä la ɣöö ni kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn i̱ cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri lar jɔrɛ kɛ. Mä la kɔ, ɛn ti kɔn mä la ji̱ kɛ ɛn ɣöö ɛ logic. Kok ti kɔn i̱ lat i̱. Go̱o̱rɛ kɛ ɛn ɣöö bikɛ wä lar kä destination mä la ɣöö yi̱t te kä Jubɛ thi̱n. Ci te jiee ji̱ kɛ la̱t ɛ puc duundɛ ɣöö raan mä la̱t ɛ thuɔ̱k. Ca la wish kɛn raan kä ɣöö tu ɛ bɛ te rɛy rikä. Ɣän kinyɛ jieny a will never wish you bi te rɛy rikä. Ɛ tëkdä mɔ ya ka̱mä Kuoth ɛn ɛ yɛn ɔ. Bä ji̱ tɛɛrɛ ji̱, but I will never even wish you ɛn ɣöö bi la ram mä bi te rɛy rikä. Wur mi yɔl ɛ ko̱o̱r ɛ kä ti kɔn in ɛ la ɣöö ku ja̱l kä media ɛn tämɛ. Bɛ te problem. Kä ciɛ wä cä thuɔ̱ɔ̱dɛ yɛ dee lar go̱o̱ri jɛ ni wä thuɔ̱ɔ̱dɛ bɛ wä lar guämɛ ɛ something. I'm not ca la supporter ɛ. Duundɛ wä la lo̱k jɛ ni wä ji̱ raan. Ɛ ba ji̱ humiliate ɛn kum inan te Kiir ɛ tɛthin. So ma ɛm, cä wä lɔŋ, ba bi jiɔni kɔn ɛ kɔn guɛynɛ ta̱a̱ kä gui̱th. Topic dee la kɔn iliŋ ni jɛ kɛ nhiam, kɔn iliŋ ni mi nhiamdiɛn. Kä mi go̱o̱ri jɛ ni wä bi ɛ guur, and then muɔ̱cnɛ rɔɔdu kä mi naan bi muɔ̱cnɛ rɔɔdu. Nɛy ti kɔn in te ji̱ kueethä. Ɣän cɛ ga̱r raar ɛn ɣöö, cäŋ ram mi gɔ̱r jɛn. System dä mi mɔ system dä. One. Mi ciɛ go̱o̱rä ni ɣöö, bi ti kɔn in lar kɛ kinyɛ jieny bikɛ liŋ. Ɛ up kä ji̱ ma thil a force. Ɛ ɣöö mi tɛm mi gɔaa mi te thi̱n kɛn ɣöö mi tɛm mi yɛ dui̱r. Ɛ ɣöö bi ŋäc jiök kinyɛ nɛmɛ yɛ dui̱r. Kɛ ɣöö kɛrɛ wut kɔn bi te thi̱n te yɛn tɔ. Ɛ bi mi gɔaa liŋ kä bi mi yɛ dui̱r bä. Mi la ɣöö ca dee cop thi̱n. Bi ŋäc influence ni ɣöö kinyɛ nɛmɛ cu ja nyɔk yɛ kɛ lɔt. Ji̱n mi bi ben ji̱n baaŋ la ɣöö no̱o̱ŋ ni ji̱ mi la cɔal kɛ ria̱ŋ ya käp ria̱ŋ. Dämaar nɛ bɛ yi ben cu ja bi comment. Kɛ ɣöö ria̱ŋ mi yi käp bɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa ria̱ŋ mi yi käp cu ja bi comment. Mi wi̱i̱ comment bi ŋa̱c ɛn ɣöö ria̱ŋ ni yi käp. Bi gäkä raar kä diaal. Ko nɛ media ni kä kɛ rɛw. Ɛ jɛn ɛn kinyɛ jeny. Kɛnɛ ram a raan help. Ɛ kɛn media ni kä. Kɛ YouTube dä. Kɛ diɛr mi yɔal kɛ Instagram dä. Kanɛ wä kɛ diɛr mi yɔal kɛ TikTok. Kanɛ cop kɛ label TikTok. So mä yɛ wee kuakɛ connect dee nyin kä diaal. So wherever mä la wä comment du kä kɛl mä yɛ ji̱ la wä comment mä la wä jäl jɛn kɛ mi cɔal kɛ destructive. Mä thilɛ proof. Ko riɛk jɛn ɛn. Ɛ riɛk ɛ wä la di mä la wä mä ji̱ na I think. Word mä cɔal kɛ I think mɔ go̱rɛ ni wä ji̱n you need to take it off kä your brain. I think ɛ word mi la wa diɛ wä. Mi ŋäc yi thok nɛn tin buɔ̱ɔ̱r ɛn gɔaa mi yiɛ gɔ̱r I think. Ci bi lar ɛn ɣöö carä ɛmɛ diw ni jɛ. Kä I think ji̱n a bi jiööni car ni jɛ ko̱ni cari. Ciɛ bi admit. Kä mi wi̱i̱ wee I think ŋäci mɛnɛ yiëë lɛl inɛ. Ma nath ni yieen ɔ ciɛ admit ciɛ mi car ni jɛ. I think ɛ diw. Kä wec inan inɛ la wä use i̱ I think kɛ jɛ. Kä I think kä nɛy rin buɔ̱ɔ̱r. Ɛ mi car kɛ ni jɛ raan. I think thilɛ hope mä la wä mi dee thop naath kä media. Kɔn ɛ ku think ɔ nɔ cari mɔ. Mä ciɛ bi lar ɛ ji̱n. Ɛ la wä you think. Kä go̱o̱ri jɛ rɔ ba wä lar ram mi dɔ̱ŋ. Mana ji̱ ram mi yɛn ɔ ji̱n ti tëkdu tëk mi jiɛ yiɛ tëk mi gɔaa. Ɛ ram mi nan la wee ni ɛ diɛ wä jɛ ɛ ca lar ɛ plan. Okay. So ɛn nɔmɔ cɛ te kä diɛr mi yɔal kɛ media dä. Mi wi̱i̱ wä gɔ̱rä, I think. It's better than wä bi gɔ̱rä, I hope. Kä hope kɛnɛ think. Ɛn diɛ wä kɛnɛ carä. Mi wi̱i̱ wä construct ɛn wä, I hope kɛnɛ wä, I think. Go̱r mi nan ɛn la wä mi car ni yɛ kɛnɛ mi diw ni yɛ kɛnɛ wä ni ti da̱rɛ wä ti. Kɔn ɛn diw nan in mi la yo̱o̱n ɛ ɛn diɛ wä jɛ ɛn ɣöö gɔw yɛn ɛn nan ca dee use ɛ wur ci yi raan ɛ dee use. Ɛn diɛ wä jɛ ɛn ɣöö gɔw yɛn. Mana nɛ yɛn ɔ yi thiec ni raan. Mi yi wä kä thok nɛn tin bo̱o̱r kɛnɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱rä nä gɔaa mi ŋäc thok nɛn tin bo̱o̱r ɛ gɔaa. Otherwise you just wasting people time. Ji̱n mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r mi wi̱i̱ jɛ wä gɔ̱r kä media dä, I think. No. And you think nan thilɛ mi läri ɣä, ŋuni läri ɣä. Kɔnɛ ji̱n mi gɔ̱r yɛ kɛ mi wi̱i̱ ŋɔ jɔ, I think you are okay. Ɛn yɛn ɔ is not even con jɛn thilɛ mi lotdɛ kä. Kɔn you think kä okay mi wi̱i̱ kɛ wä construct ɛn da̱rɛ wä ŋuni ladi. Dee thia̱n ɣöö I hope. Ji̱n mi wi̱i̱ ruac kɛ thok kɛ wa̱i̱ni dumi nyun nyun inan kä media dä. Ga̱a̱ ji̱ raar thilɛ rɛw 2026. Ga̱a̱ na raar kä it's very hard in ɣöö la luɔ̱c in a jɔw. Ɣän la bä ram mä la ɣöö mä yi̱ ga̱a̱ raar ca i̱ luc jɔw. Bi wee struggle la ni ji̱n la ɣöö mä gui̱i̱ jɛ la ɣöö thil kɔn riɛk bi struggle la ji̱n. Kä ŋu mi cia riɛk kä kɔn ɔ? Duundɛ ɣöö riɛk kä kɔn media dä mä la ɣöö mä gui̱i̱ jɛ ɛ duŋ päl säbä kä ɛ bi ben ɛ bi bä gɔ̱r, I think. Please lätni ti kɔn in la̱r kɛ Cuɔl Macär. Cuɔl Macär ɛn media mä yɛ wä thi̱n. La kuɛ gaŋ ni jɛ, la gaŋ ni jɛ. Kä nɛy ti kɔn in ti tɔ destructive ni. Mi ji̱ raan ben la ɣöö bɛ bi kueth ni media bi kɛn diaal ɛn gua̱r rɔl mi bi jiɛ la ɣöö rɔal kɛ raan piny kä media. Ɛ Cuɔl Macär. Kɔ bɛ i̱ bi jiɔ ji̱n den kä bä lo̱k yɛ ma, you need to exit. Mi bi kueth ni nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛn ɛmɛ lar kɛn ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri bä, you need to exit. Go̱o̱rɛ ni wɛy mi jiɛn ɔ. Ɛn wɛy mi jiɛn ɔ bɛ la idu bɛ jakä ɣöö bɛ gɔaa. Duundu la gaŋ ni jɛ. Duundu ci wä thi̱n la ɣöö la bi ram ma la ɣöö kui̱ wä interrupted. Kɔ ram mi bek la kuɛ ŋuani bek bɛ interrupt. Ɛ ram mi yieen ɔ jɛn la wä thilɛ hope kä mi nani ladi. Biɛ jiɛn tämɛ tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath riɔl la wä yɛrɛ ta̱a̱ŋ nani jäl kɛ wur mi yɔal ɛ la go̱o̱k gat jal bɛ rɔɔdɛ la muc kɛ ciöt ɛ ram mi yieen ɔ diri consider ɛ ŋa. Ɛ ram mi jiäk kɛ ram mi gɔaa. Example dee kam ni ɛ yɛ. Ɛ ram mi jiɛn ɔ mi jiɛ jiɛn ni ŋi̱th dee yi jiäk ni jɛn. Cɛ yi bi jiɔ̱ɔ̱n ni la bä intelligent. Ŋi̱th dee ram mi jiɛn ɔ mi jiɛn ɛn tɛmɛ ciö dee kinyɛ jieny bɛ wä gɛr. Bä rɔɔdɛ wä cɔl ɛ Mary. Dee kɛ dee Mary Kuɔl dee ciö dee wä la̱th kä diɛr mi yal kɛ ɛ media dä. Ɛ ruun nɛ ram in lar ni destruction mä la wä mä bɛy ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ba nyam mä la wä mä duŋ gɔaa mä yɛn inan ba wä gui bi raan wä bɛ raar bi wi̱i̱ tir kɛ nɛ gɔaa ti kɔn in lar kɛ rɔ̱diɛn kä media. Sometime yo ja bi bä raar ruup. Go̱o̱rɛ nu ɛ ram mɔ kɛ dɔ̱ŋ ciɛn jɛ ni nan in lär jɛ. Ko̱n media tëëkɛ set up mä bɛc ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn in la ɣöö guɛy kɛ jɛ jiärkɛ mä pɛl kɛ ko̱ wun nuɔ̱ɔ̱rä mä yɛ wee pɛlɛ. Ɛ jɛn ɛ bɛ yuɔ̱ŋ ŋa̱r ɛ ŋɔ̱a̱ ŋa̱r ŋa̱r. Ko̱n jɛn in la riɛk kä wun nuɔ̱ɔ̱rä mä la ɣöö mä mɔ bilit mä jɛn ɛ pɛlɛ jɛn ɛ ŋa̱r ɛn ɛ ŋɔ̱a̱ ŋa̱r ŋa̱r ko̱ bilit. Ram mi ŋa̱r mi la cɔal kɛ ɛ gua̱n yäär kɛnɛ gua̱n jiääni ɛ ŋa? Ɛ ram mi jiääk kɛ ram mi gɔaa kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Yan mi yiëë jiääni ɛ gua̱n yäär kɛnɛ gua̱n jiääni kɛ ŋuni kɛ ti kɔn diaal ti kɔn inɛ la ɣöö ti ŋa̱cni ni kɛ lok kɛ dan. Mi yiëë bi jiääni ɛ media mɛ cɛ wä thi̱n. Mi wee rɔɔdɛ kɛ ciö ram mi dɔ̱ŋ. Ko riɛkdɛ mi a ga̱r raar wanɛ. Ko riɛkdɛ min la riɛkdɛ jɛn thil i̱ ɛn lɔc. Ɛ min a ni la min ɛn cɔal ɛ thil ɛ lɔc. Ko mi a i̱ ga̱r raar wanɛ biɛ go̱r ni ɛn gua̱a̱r nan ɛ i̱ ga̱r raar thi̱n bi ciötdu biɛ wä gɛr ni kɛ wä bi luny ni thi̱n. Ca i̱ ga̱r raar thi̱n, so what do you need? Ko mi thil i̱ riɛk thi̱n. Bi yio̱w ben ni kɛ ɛn jɛn mi ŋak ɛŋu ji̱ lɛ ga̱r ko ram mɔ ram inan in thil riɛk. Ko ram inan in thil riɛk rɛy tëkädɛ min mɔ ram mɔ mɔ believer mi ŋa̱thkɛ. Cieŋ yi ga̱a̱n ɛ raar bɛ i̱ jiök ŋak ɛŋu cieŋ lɛ ga̱a̱n raar ɛ. But biɛ ni nan in thil lɔc. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gäk jɛ raar ɛ puc ni kɛ thil lɔaacdɛ bɛ wä bɛ rɔɔdɛ wä nyɔk moc ciöör mi dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ dee luny ni thi̱n. Yan mi yiëë ji̱ ji̱n tëk ŋäcni jɛn ɛn gɔaa kä kuëë study ni ɛn gɔaa. Ram in te lɔc ala ɣöö yiëŋ yia gaak, ram in te lɔc cäŋ yia gaak yɛn ɛ jɛ kä yia ga̱a̱n raar. Bɛ i̱ jiök ni yan gaak ciɛ com ni ɣöö kɔn ɛ ca yani ciɛ dee guic kɛ ca i̱ dee guic. Cɛ wä gɛɛr i̱ ciötdɛ. Yan mi jiɛ jiɛ tëk wuni tëk bumɛ tëk go̱o̱rɛ la̱r. Kä human being mɛ la wä mi ŋi̱i̱c jɛ no̱o̱n tëk dun ɛmɛ bɛ wee wä nhiam go̱o̱rɛ la̱r. Kä kɛn ti kɔn diaal la̱r kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi yi̱ bi läth thi̱n. Mana la bi wik. Mi yi̱ bi läth thi̱n la bi wik. Human being duunɛ mi nhɔkɛ, duunɛ mi nhɔkɛ. Mi nhɔkɛ nɛ yɛ gɛr i̱ ciötkɛ. Human being duunɛ mi nhɔkɛ. Kä jɛn media mɛ cɛ gɛr i̱ ciötdɛ. Sometime bä diri jiɛ bä la ɣöö ni kɛ media bä ya wä ga̱r raar guɔ̱n nyier bä la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ. La guiy yɛ media du bä ya wä ga̱r raar guɔ̱n nyier mä dɔ̱ŋ. Ni kɛ puɔ̱n wun ɛmɛ dee youth ɛ guɔ̱n nyier bä la ɣöö mä nyier ɛn jiɛ la ɣöö derɛ puɔ̱n wun derɛ youth mä tɛ ŋa̱ mä la guiy derɛ wä dee la ɣöö derɛ youth ga̱r raar thi̱n. Kɔ ji̱ nyiri, ji̱ nyiri, ji̱ nyiri päri kɛ ni kɛ nɛy ti kɔn in ti nakä kɔn in tämɛ tin calɔ diɛn kɛ nuɔri kä nakä kɔn kɛ ciör wurɛ jäŋä. Yan mi yiëë jië tëk wuni tëk. Ɛ tuar nani la kiɛr kɛ gat ti kɔn kɔn kinyɛ jieny ɛni tuar mä ɛni thɔŋ mä la wä mä la nhɔk lɔcdɛ jɛ mi la kiɛr kɛ gat nani ɛ ji̱ la̱ŋä, ɛ ji̱ la̱ŋä, ɛ ji̱ lueekä. Mi yiëë ji̱ gat kɔn tɛk ram mi la lon ni jɛ puc mi la wä bɛ mi gɔaa mi la wä mi la wä dee la car kɛ ram mi la wä mi ŋäc ŋɔa derɛ ca. Kɔn riet ti kɔn in yi la̱thi̱n. Kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛn duɔ̱ɔ̱r la guuri yɛ kɛ gɔɔy rɛw. Riet ti kɔn in yi la̱thi̱n mi yiëë ji̱ ɛn gat nan wee ji̱ la̱ŋä, ji̱ la̱ŋä, ji̱ lueekä. Ɛ muc kɛ gööl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n muc kɛ gööl. Ɛn wurɛ mɛ ruac kä la video mɛ la naŋ yɛn ɛ gua̱n te nɛ nɔanɛ ɣöö bi raan ɛ bɛ car ɛn ɣöö muc kɛ gööl. Mɛ jian ni dhɔr mɛ cal kɛ Bentiu wä wä ni diɛr mɛ yal kɛ ɛ Makal. And then from Makal wä wä Khartoum, from Khartoum wä ben Ethiopia. From Ethiopia wä wä dhɔr mɛ yal kɛ Dimɛ. Ɛn Dimɛ jiɛk ni nathin. What happened to me? Mɛ muc ni la wa kɛ gööl mɛ yi bä ben. Wä kɔn gaat ti kɔn in lap kɔ gaat kɔn diaal ŋa̱c kɛ ɣa̱t dɛda. Thilɛ gat mi palɛ ruëë mëë nɛ gat ja̱a̱ni. Wä kɔ bä limɛ ram mi buurä mɛ la wä ta̱k kɛ mɛ cɔal kɛ minor mɛ la wa thi̱n. Yiëë kɛ gɔ̱a̱r piny, ɛ gɔ̱a̱r piny mi nyun nyun mɛ la wä you, kɔ we cannot even, we do not, kɔn yakɔ la many kɔ. Yiëë kɛ gɔ̱a̱r piny, yiëë kɛ gɔ̱a̱r piny bɛ kɔ naŋ mi cɔal kɛ aman. Ala gaat bɛ ɛn kawayɛ buurɛ bɛ ɛn diɛrɛ ɛn thurbilɛ bɛ no̱o̱ŋ kɔ kä di̱mɛ bɛ kɔ naŋ mi cɔal kɛ aman. Bakɛ lɛ wä te thi̱n ba ŋu lɛ wä lɛl thi̱n ba and then bɛ kɛ nyɔk luc di̱mɛ ba wä te thi̱n. Mëë yɛ cop kä ɣöö ɛn ɣöö mucä kɛ gööl. Gaari porcelain ti kɔn la la̱rkɛ kɛ wä kɔ. Mëë yɛ cop kä ɣöö jɛn ɛ nɛy dan la la̱r kɔ tɛk nɛy guɛc kɛ yɛrɛ duŋ ŋa̱rä. Mëë yɛ cop thi̱n ɛ bɛ cop guädɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mɔ la guic jɛ mɔ. Lätni jɛ cu ja guic ni jɛn ɣöö jɛn ɛ bɛ la thuɔ̱k kɛ ci bia thuɔ̱k. Approve yourself ɛn ɣöö bi ɛ la̱r. Mëë yɛ ben ɛnɛ. Walay mi yi̱ kɔ ji̱ kɔn gaat tëë kɔn ëë tëë bakɔ US. Mä yiëë ji̱ ɛn forces ni kɔ. Wala mä yiëë ji̱ ta̱a̱ mä nyun nyun, mä nyun nyun mä la wä nobody even approve it. Ɛn kinyɛ ji̱ mä yiëë thiec mä duundä la thil rɛydɛ la thil ɛ lia̱a̱. Mä yiëë thiec kä gaat diaal ëë kɔn ëë tëë ben nɛy kɛɛl. Tɛkɛ nyierä la cɔal kɛ wur Mɛrkɛmi la wä ka̱n ben Mɛrkɛmi. Te tɔ nyin wärä la wä cɛ bi lan i̱ yɛ ciötkiɛn. Cɔl kɛ Mɛrkɛmi mä ka̱n i̱ ya wä thi̱n. Kä ɣöpdiɛn ëëdan ëë la tëkɛ. Kä gaat tëë kɔn ëë la jäl nɛ kɛɛl ɛ nyier yien tɔ kɛn a thi̱n ram mi wi̱i̱ video dee wɛy liŋ bɛ ya approve. Te tɔ nyin nuɔ̱ɔ̱ri dee cɔal ɛ wur Mɛrkɛmi la ɣöö kɔn gaat tëë kɔn ëë la jäl nɛ kɛɛl. Kɔn mi lar ɛ yɛn history kä ɣöö ji̱n. Kualɛ wä kä ɣöö muc kɛ go̱o̱li kɔn in kiɛ ɛn gat inan. Ɛ muc kä ɣöö ji̱n ɛ bi la wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ muc mi göl kä wur kä muc kä ɣöö ji̱n ɛ ba i̱ dap la nuɔ̱ɔ̱rä bi wä yani bi wä tëë ta̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ. Ɛ tɔ̱tɔ̱ yani kɛ cär ɛ göl. For example, ɛn duundɛ nɛmɛ, mëë yɛ cop kä buɔɔt mä ba wä la̱r ji̱ raan ɛn ram mä dat Kuoth cɛ jɛ ŋäc. Ciötdɛ nɛmɛ la number one kä buɔɔt dak kɔn gaat tëë kɔn ila tekä minor. Tëë tɔ gaat ciötdɛ ɛ number one. But what do you think mëë ji̱ na cop kä ɣöö cä bi na cop kä process ni nu kɔn bä ɛn duundɛ bä it came a month. Ala wä yiëë ben kɛ jɛn pay. Wä bä pua̱n i̱ ciöt kɔ. Yan mi yiëë jiɛ ciöt mëë la tekä number one. Ciɛ lɛ wä te ni kä, I guess, yiëë wä te kä third push. Kä ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi yakɔ pua̱r la bi ri̱i̱n raan baŋ jiök kinyɛ ciötdu yɛ nɛn kä board. Ko̱o̱ŋ in board ëëdan ila tekä di̱mɛ. Mëë nɛ in board inan ila tekä a ya̱a̱ raat in la wa wä guic i̱ Jinubin bä ni ɛŋu mɛ ya pua̱th thi̱n. Nɛn thɔŋ mi ya puɔ̱r ciötdä ɛn kinyɛ ji̱ny mi ya nɛn nhial baŋ jiök kinyɛ ciötdu yɛ nɛn kä board. So win mëë yɛ ben ɛn process ni kɔ ɛn ɣöö mucä kɛ gööl. Mi cɛ bi nyuuth bä ni ɣöö muc ca kä ka̱m kɔ Kuoth kä nɛy rɛy kɔn ɛ yi ben kɛɛl ɛ. Ɛ kɛn nɛy ni tɛ gat tɛ la ɣöö tɛ tɔ gat nyiet te kua appreciate ɛn walɛ. Mi nɛn yɛ nyam inan cɔal kɛ Nyabuɔth Tɔŋ yi̱i̱ nan. Min ala ɣöö ci rɔɔdɛ la lät in tämɛ naŋ kɛ mënɛ in diaper i̱ nyimani ti kɔn. Ɛ ɣöö nyuuthɛ jɛ ɛn Kuoth ɛn ɣöö cakɔ ben la team ɛ gɔaa mä mɔ team ɛ la ɣöö mä mɔ tɔ diëël kä nuɔ̱ɔ̱ri la bɔ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ɛ puc. Mi yiëë bä jiee ma nyaŋ rɛth inan. Ɛ team da̱a̱n kɛɛl ɛ kɔn gaat tɔ diaal ɔ. Kän ti lär ɛn tämɛ yɛ lät ni destructive kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ko team dat, team mɛ la ɣöö ci Kuoth a rial kä puc ɛn ɣöö kä gaat tä la ɣöö tɔ̱nä gaat tä ŋäc raan man kɛnɛ gua̱n kä ŋäc raan dhɔriɛn. Kɔn ciöt tɔ̱ mi kua mention bia guic ni lärkiɛn ni kɔn a la̱r kɛ kɛn. So kä ji̱n human la ti kɛ experience kä min gɔaa. La min jiääk la kulɛ dɔ̱ŋ min tit ni jɛ. Experience kä mi gɔaa ɛ min an in guic yi la ɣöö tëkdu naŋ ɛ yɛ nhiam. But min jiääk la kucɛ dɔ̱ŋ min tit. Nɔ la liŋ i̱ ca bi pa̱r wi̱i̱ yɔ. Mɔ la ni yɛ tɛkɛ World War One kɛ World War Two ɛn ti kɔn diaal kɛ te tɔ̱ destructive. Cakɛ mention. But ɛn ni naan in gɔaa kɛ tëk, min gɔaa kɛ tëk yɛ mëëdan ɛ yan ɛ wä kä diɛɛr mi yɔal kɛ CPA. Mëë ku kɔn in no̱o̱ŋ dhɔr mi yɔal kɛ Junub. Ɛn täämɛ ni kɔn in ba dir mi yɔal kɛ destruction ba bɛ la̱t ɛ kɛn yɛ wur in yɔal ɛ Kiir. Jɛn yɛ kɔc guic ni jɛn ɣöö tëë kɔn ɛ yi bo̱o̱t kɛn kɛ Junubin. Kɛ cikɛ Junubin. Kɛn kɛ ja̱a̱ŋ tëë kɔn ɛ ku bo̱o̱t kɛ dir mi yɔal kɛ CPA. Kɛ 2011. Kɛ ja̱a̱ŋ kɛn. Ja̱a̱ŋ ɛn ɛ ɣöpdiɛn ɛ kɛl. Mɔ ken iliŋ nɛ gɔaa ɣöpdiɛn. Ɣöpdiɛn ni ɛn kuäär mä ka kap Kiir ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Wuni gan maar den te tëë jalap ɛn mɛ tëë rap in ni kɛ ŋuni mɛ. Ɛ kɛn in dee ruan ni kɛn dhɔran in tämɛ. Riek Machar. Parɛ jɛ kɛ män ikɔn tëë tɛɛrɛ gat ikɛn. Yɛn nɛ ikɔn la tiak kɛ Baibol ca la guɛn Baibol kɛ nyin wun la naŋ ni yɛ thi̱n. La bä raan Ŋundɛŋ nɔ mɛ rɛ Ŋundɛŋ kucɛ taar kucɛ lɛlɛ di. Parɛ jɛ kɛ män ikɔn tëë tëër kɛ gat ikɛn. Mi la liŋ kɛ ni kɔn la di la ji̱n bä biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tɛkɛ te bi wä compare kɛ Riek Machar mi yic jiök kɛnɛ Kiir. Parɛ kɛ kɛ ta̱a̱ ëëdan män ëë kɔn ëë tëër ɛ gat tɛkɛ cieŋ mi lar jɛ ɛn ɣöö jiök kɛ gat ɛ jɛn ɛ na̱k kɛnɛ jɛ. And then kɛ cieŋ mi lar jɛ ɛn ɣöö cä gat ɛ ca bi nä. Ɛnɔ. Mëë ci ram mëëdan ëë mëë luk luk kɛ ɣöö jɛn wee ca gɔ̱r jɛ kä yɛ kä Baibol lun ɛnɔ. Cɛ wee cä ɛ gat ɛ ba da̱a̱k. Yani ba ŋuɔ̱t däär. Kä wecdun inan in lat ɛn jɛ. And then cu man gat mi man gat ɛ la ɣöö ciɛ kulɛ wee cä ram inan ci muɔ man gat wee gat jɛ naŋ ca bi lɛ näk ni jɛ. Ɛn ɛmɔ ram mi ŋäc jɛ ni ɣöö duundɛ. Tɛkɛ ram mi yään ni jɛ min kulɛ gua̱n yäätdä. Mi la liŋ ni yɛn tɔ̱ kä Baibol dun inan la la̱t rɔ̱dun la ŋäcni jɛn ɣöö gua̱n yäätdä. Ɛ jɛn mi naan yi̱ muɔɔr dun ɛ jɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Bi ɛn gua̱n kä duɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ wi̱c jiö ji̱n ɣöö cu jaak kuanɛ ŋa̱r ŋa̱r kuɛ naŋ naŋɛ. It's the same thing ɛ dan ɛ la̱t kɛ Riek Machar mëë lät ɛ kamädiɛn ɛn ɛ Kiir. Riek Machar ni mä ken ɛ Kiir mä ken ɛ jakä ɣöö jɛn ɛ bɛ la̱th nhiam. Kä jɛn CPA ëë dan. Ja̱a̱ŋ ɛn ëë nämä ja̱a̱ŋ ti kɛrɛ bo̱o̱t yɛn ɛ kɛ. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti wä lo̱k ɛn ɣöö bi na wä bo̱o̱t kɛ ɣöö kɔn ɛ banɛ independent ɛ banɛ jek kɔn Junubin. Take it from me, mä ji̱ wä bo̱o̱t ɛn i̱ ɛn wurɛ mɛ yɛ bo̱o̱t la wä tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti wä kɔ jiɛn kɛl ja̱a̱ŋ ti canɛ kulɛ bä la ji̱ tɛɛri. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri yan la ji̱ tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ na wän. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ mi cä la̱r yɛn ɛ wän in do̱ bilit. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri yan la ji̱ tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ na wän. Canɛ cieŋ kä kɛm ni kɛɛl kɛ. Ja̱a̱ŋ mi kɛ ji̱ tɛɛr ran, dee nɛ lɛ cieŋ kä kɛm ni kɛɛl kɛ. Nɛy rɛy te kɛɛl kɔ kä di̱mɛ. Dee kɛ thu nɛ wur mi cɔal ɛ dɔɔt a liɛɛr ɛ bi ɔ kɛ bɛ la naŋ nɛ pa ko̱k ku whatever. Dee kɛ pay at that time. Ja̱a̱ŋ mi nan ya bi create kɛn, mi ya bi create kɛn. Ɛ ram mi yic mi kin te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ko ja̱a̱ŋ ni nan ya bi create kä nuth in tämɛ. Ja̱a̱ŋ mi guic jɛ la wee mɛ gua̱n tɛɛr kɛ Nuɔ̱ɔ̱r, ja̱a̱ŋ mi yieen ɛ kui̱ ŋi̱dhɛ. Ja̱a̱ŋ dee la te kɛɛl kɔ kä di̱mɛ. Ëë yɛ wa̱a̱dɛ mëëdan ëë la kuulɛ te thi̱n. Mi lun ni thok duëël an kä Gaa-jiöör rɔ̱diɛn dee kɛ ŋuɔ̱t ɛn ja̱a̱ŋ, ɛ ŋot kä Gaa-jaki̱i̱r ɛ ben, kä ji̱ bi tiɛɛw ni ben, kä raan ken ni ben, ni kɛ ëë yɛ la tekɛ thi̱n. Mi nɛn ja̱a̱ŋ dee kɔn ɛ la te kɛɛl kɔn ɛ tämɛ, cardiɛn bi jiɛ kɛn ɛ kɛ ji̱ tɛɛr an ca thuɔ̱ɔ̱c a lar ɛ kɛn. Kä wur jiäŋ ɛ ram jɛn ɛ insan mi bilit, mi jiɔ ji̱ ɛ bilit, ɛ akir bilit. Kä mi yiëë jiɛn nɛ gat ja̱a̱ŋ tëë kɔn tëë la te nɛy nɛ diɛr mi yal kɛ duel gɔɔrä kɛɛl tɔ̱ɔ̱c nɛy ni duel kɛɛl. Mi yi̱kɛ bɛ jiëë cikɛ bä la enemy Nuɔ̱ɔ̱ri. Tekɛ wuni ja̱a̱ŋ tëë la ɣöö nɛ diɛr mi yal kɛ minor ɛ la̱r yɛmɛ. Jiɛn nɛy kɛɛl mëëdan ɛ kɛ. Yani mëë yakɔ cop kä United States ji̱ i̱ gat jiäŋä ɛ la ɣöö state inan in tia̱a̱ thi̱n yɛn gat tëë kɔn ɛ yia ben kɛɛl. For example, tëë gat jiäŋä mi cɔal kɛ ɛ Bol Manyaŋ. Mi dee la määth mɛ gɔaa kä Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ määth mɛ akir. Mëë bakɔ bä däk piny kɔnɛ jɛ kɛ mëë ba nyin kɛ bakɔ bä lo̱k. Ciɛ bä la duŋ wur mi yɛl ɛ Peter Gadet. Kɔn ɛn wä ti la kua̱c ca la̱ny ti ni ɣöö ji̱n nyiŋ ŋäc cieŋ bi min te ŋi̱th rɛy yiëë bi ŋa̱c ɛn ɣöö wä amɛ la bä ŋa̱ wäkɔ bä däk piny kɛ duŋ Peter Gadet. Larɛ jɛ Peter Gadet yɛ nanä yɛ jɛ Peter Gadet kuɛ depend rɔɔdɛ. Ɛn gat mi yieen ɔ gat mi duŋ gɔaa mä la ɣöö mëëdan ni kä kɛm. Ŋa̱ckɛ gɔɔydɛ kɔn ja̱ŋ ɛn ja̱ŋ ɛn ja̱ŋ ɛn nan bi Nuɔ̱ɔ̱ri cɔl ɛ jiäkɛ ɛ ja̱ŋ mi kui̱ ŋɔa. Kɔn wun Nuɔ̱ɔ̱ri nɛ gat ja̱ŋ mi nan yɛ cäŋ kɛɛl mi ŋäci gɔɔydɛ. And then bi bä naŋ ni change dɛ mi nani ni la wä cɛ rɔɔdɛ bɛ change kɛ jɛ. And then kalas, you need to change too. Ma go̱o̱r bi te change bä. Mi ja̱ŋ rɔ change, ŋu yi rɔ change. Change mɛ a gɔ̱a̱r thi̱n kɛ thok nɛn tin buɔ̱ɔ̱r, you need to change. Why ŋu yi te change? Mä yi gat cäŋ mä yɛ rɔɔdɛ bɛ change, yɛ ta̱a̱ yɛ yi Kiir mëë yɛ rɔɔdɛ change. Ɛ jɛn wiar ba yɛ Riek Machar mëë yi Kiir rɔɔdɛ change, ɛn tɛmɛ jɛn ɛ kɛɛl kɛ ciɛmani. Riek Machar go̱o̱rɛ ni Junub, but Riek Machar mi yi Kiir mä yɛ te change ni näk ni ciɛmani Riek Machar. Riek Machar jɛn ɛ kɛ ciɛmani walɛ. Why you don't do the change? Ŋu yi change yɛ lät rɔ? Ɛŋu ci rɔɔdu change ɔ? Maar ɛmɛ mi la, maar tuɔm kɛ ni yɛ la. Maar nɛ cuɔl ma cär ɛmɛ min tuɔk yɛn ɛmi na nɛ guey. Ɛ wur ma la ɣöö ciŋä dee mëë diɛw kä ca dee mëë diɛw rɛy tëkädɛ. Maar ɛ ŋa̱th. Change la wee wä ben kä ɣöö yani mi tɛk ma la wä cia guic la wä bia lɛ jak kä ɣöö and then bia rɔ̱dun da̱a̱k kɛ jɛ, bia rɔ̱dun da̱a̱k. Mi guic jɛ ɛn ɣöö cia bi däk piny. Yani ɛn ɣöö bia däk piny kɛn ɣöö cia bi däk piny ɛn tɔ̱tɔ̱ la lär kɛn yɛn ji̱kiɛn. Yani mi yiëë bi ji̱ ta̱a̱ kɛ dan ɛ la̱r kɛ wun mi cɔal kɛ Riek Machar. Tɛkɛ nɛy te ca bi naŋ kɛn tämɛ cärɛ mi advantage cä kɛ. Ci advantage kɛ ji̱ gat maar. Mi yiëë ŋa̱c mëëdan tɛkɛ ciek mä la ɣöö gatdɛ. Ɛ ciëën dɔ̱ŋ ɛ yɛ jɛn ɛ jɛn na̱kɛ. Cië man gat ɛ yiëë na kulɛ jiö ɛ nyinkun yɛn ji̱ Baibol ɛ yiëë na kulɛ jiö ji̱n ɣöö ɛ ɛn gat ɛ jɛ ca lɛl ɛ nään ɛ jɛ. Mi cɛ go̱o̱r ɛn cië mɔ ɛ jɛ naŋɛ. Ɛ täämɛ ɛn wur in yɔal ɛ Kiir ɛ diɛl lä kɔn kɛ jɛ. Min bä ba̱ny ji̱ kä tebul Kiir ɛ diɛl lä kɔn kɛ jɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. Yal mi wi̱i̱ wän Junub inan wur jäŋ ɛ yɛ idɛ mɛ lä thuɔ. Ɛ ku kɛm in diɛn nɔ yan ɛ ja̱ŋ dee joc thi̱n ɔ. Ɛ kuɛn di̱i̱mɛ kɛ piny in do̱n ɔ yan ɛ ja̱ŋ dee joc thi̱n ɔ. Ɛ ni mɛ yan ɛ ja̱ŋ gua̱a̱ndiɛn ɔ yan ɛ dee joc thi̱n ɔ mɛ yan ɛ wee män ɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Positive inan bä ba̱ny ji̱ mä la bi wun nuɔ̱ɔ̱rä. Wurɛ gɔlan, gɔlan, gɔlan. Wurɛ gar maar gaŋ, gaŋ ji̱n. Ɛ bi la buɔcɛ mɛ jiök ɛ ji̱ ji̱n ji̱n na yuɔrɛ nyieenyɛ. Wurɛ ciɛ dualɛ ni nan. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Advice dan in dee ka̱m kɔn ɛn ɣöö kɔn ka nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ciɛk. Wuni ciɛny kä mi nani la ɣöö ŋa̱r public kä ŋa̱r ɛ jɛ ŋa̱r ŋa̱r. Gɔaa ni individual. Mi mɔ mi la ka̱m ɛ jɛ kä bä yɛ advice kɛ jɛ. Yearly. Mëë run a kɛn ɛ ben nä. Individual kɛnɛ public diɛɛr mi yɔal kɛ public diɛɛr mi yɔal kɛ frustration inan. Wurɛ go̱r kɛn ɣöö bi ɛ control. Ji̱n mi läri na individual, dieli kɛ individual. Dieli kɛ jɛ la ji̱n ɛ ciɛk. But mi cum na community dan, wurɛ gat maar woc ti di woc ɛ thi̱n. Be the number one priority. Mi bi support na community dan. Community dan jɛ i̱ nyieny kɛ rɔadɛ. Ti kɔn lar kɛ na Makal Kuɔli. Wuni go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö ji̱n wuny i̱ thi̱n mi nani mi cɔl yɛ gueth. Ŋäcni jɛ ni ɣöö ci dhɔl mi go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö bi rɔɔdu approve bi läni yɛ. Makal ɛn wut dee dee bɛ nyoth kɛ ɣöö jɛ ni tɛkɛ wur jäŋä. Mi te wi̱i̱ kɔam kä Junub. Ɛn nan ciɛ wut kä yiëë gueth. Pul Ja̱ŋ tɔ mɛn ɔ yɛn ami yɛ la̱r yɛn ɛn wen Pul Ja̱ŋ mëë la tɛ dɔɔr ni tɛ ram mi ŋäc jɛ puc. Tɛ ram mi la mi cakal bo nɛ wur mi yal kɛ buay rɔl nyaŋ mëë la tɛ dɔɔr ni. Tɛ ram mi la lät kɛ jɛ puc kɔn ni ri dial bi ɛ jiɛ la ɣöö gueth diɛn. Ɛ ɣöö ci raan ɛ yɛ yani cɛ rɔɔdɛ wä wur mi yal kɛ buay rɔl nyaŋ ni la ruac ɛnani. Mëë la tɛ dɔɔr ni la dee ŋucɛ. La kuɔk na tɛ nɛy ti gueth kɛ nɛy ti buay rɔl nyaŋ la dee ŋuni. Ɛn gueth dee ni mëë la yak nath ni ciɛ wä jɛn cɛ rɔɔd mar wur jäŋä. Ɛn ɛ ji̱ la̱t ɛma wanɛ gɔlan kɔn nuɔri. Wuni any raan, any raan, life dee very important. Kɔn mi naŋ mi kɔn nɛy ti kɔn in canɛ cieŋ ro̱o̱l kɛ wa̱i̱ni. Mi duŋ thilɛ ɣöö ŋuan ni nɛy ti kɔn in ŋi̱thdiɛn ɛ yɛ kɔɔth kä kɔn. Kä mɛ la wa yi ŋi̱thdu kɔɔth ɔ ciɛ thok dämɛ jiäk ni jɛn. Kɛ ŋi̱thdu, I don't know, mɔ dee kulɛ wä kɔɔth ɔ ŋi̱th ɔ bä. La go̱o̱ri jɛn ɣöö dee thieen ɔ kɔn ɛn ɛ yɛn ɔ. Mɛ wa yi ŋi̱th, ŋak yi ŋi̱th dee yɛ kɔɔth ɔ, lotdɛ ni ɣöö di. Go̱o̱ri jɛn ɣöö bɛ thieen kɔn ɛn ɛ yɛn ɔ bä. Ɛ ŋak yi ŋi̱th dee kɔɔth. So mi go̱o̱ri jɛn ɣöö la bi wur mi tëk. Mi ŋi̱thdu, mi ca bi lar kɛn lat in lat kɛn yɛ ŋa ŋi̱th dee yɛ kɔɔth. Mi tëk wi̱du. Mi tëk wi̱du. Mi yi bä raar. Gui̱cni mi nani lä rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Kä mi nani cɔal kɛ ICE. Mëë ci rɔɔdɛ la̱r dhɔr in cɔal kɛ Minnesota. Cɛ kɛ wä gämɛni parliament in tämɛ. Mëë ci tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Minnesota. Mëë näk nyal. Kɛnɛ ram mi mɔ nurse. Kɛnɛ iri yien tɔ̱ kɛnɛ iri ala wä lät kä kumɛ. Mëë ca kɛ ji̱ ala wä ca nɛ yien ɔ ya la̱t rɛ kɛn. Ɛn kumɛ puɔ̱nydɛ näk kä rɔadɛ ya shut down. Ɛn ɣöö nɛy ti kɔn in kualɛ cɔl i̱ tɔ̱ protection ni kua, la wä kualɛ wä gaŋ ni naath. Mɛ ca la wä näk ni naath ɛŋu? Liŋɛ ni gɔaa kä ji̱ kuany ɣɔn kɛ ma diɔ̱kdiɛn duŋ wur mi jɔal kɛ George Floyd. What happened? Ɛ ram kɛl kɛ rɔadɛ. Yani kɔn nɛy ti kɔn in la wä mi ci raan cop raar bä wuni lua̱a̱n ɛ dhɔran. Cu ja bi lät ɛ la wä ŋi̱thdu lar kɛ cɛ kɔɔth, cu ja bi lät kɛ jɛn lar mi yɛn ɔ. Nä George Floyd. Mëë na kɛ police. What happened? Mëë ya ku cɔk ni jɛ. Kä mi yiëë jiɛn tämɛ ɛn diɛr mi yɔal kɛ hate. Hatred in an wa wä la̱r kɛ wur mi cɔal kɛ Wulony. La̱r kɛ wur mi cɔal kɛ Paul Nang. La̱r kɛ wur mi cɔal kɛ Buay Rɔl Nyaŋ. La̱r, I mean, Buay Rɔl Nyaŋ kua päl, I'm sorry, Buay Rɔl Nyaŋ yɛ nyin ɛ yɛ kɛ la̱r ni mi. La̱r kɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. La̱r kɛ wur mi cɔal kɛ Ama Buɔdhɔl. Mi yi̱ kɛ jiɛ hatred in an kua, mi kua preach kɛn. Min ɛ la wä jiök kɛ community diri jiɛn. Kä lɛn in ti thi̱n. Ɛ diri wä kä lɛn mɛ dɔ̱ŋ. Yan mi wee guic yɛn inan ɛ kumɛ. Kɔ ji̱n ŋi̱i̱ni rɔɔdu kɛ ti kɔn i̱ ŋäc kä government. Ɛn ɣöö, what does it mean kä mi cɔal kɛ government? Is that a government in inan? Mi lät kɛ thi̱n ɛn gari kɔn. Kɛ lät kɛ thi̱n men ɛn gari ja̱a̱ni ɛ government. Government mi mɔ the real government. Dhɔr mi cɔal kɛ Minnesota kä mi cɔal kɛ ICE ala nɛy ti kɔn in la wu wa gör kɛ naath ɛ kɛn ram ma la wu ma ji̱ ben illegally or not. Mëë ca nɛy da̱rɛ ca kɛ wä nä ɛn täm nä parliament ya shut down. Mä yɛ mi la mä yɛ mi ka̱pkɛ. Go̱o̱rɛ negotiation ɛn tämɛ. Because human is very important. Raan wuni gɔakɛ. Raan ɛn yaŋ nan la wa compare kɛ jɛ. No̱o̱ŋɛ raan. Ma la wa raan yɛrɛ yaŋ ɔ ni nan bä la jiök ɛn ɛn comparison ti kɔn mɛ wä kä research ni kä cikɛ lät. Raan kuɛlɛ no̱o̱ŋɛ yaŋ jɛn. Wuni raan is very important. Kä kɔn gaat nuɔrɛ ti kɔn in kɔn ŋa̱cnɛ rɔ̱dan in no̱o̱ŋ kɔn mɛ ya kɔn ca Kuoth. Ɛ lamnɛ nuɔri kä lamnɛ gaat nuɔrä. Wuni ŋa̱cnɛ jɛ no̱o̱ŋ life dan is very important. Mɔ te gaat kɛ bo̱o̱t ɛn walɛ mɔ. Ɛn gaat ti kɔn ɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö life dan is matter. Ɛn gaat ti kɔn ŋa̱thkɛ ni gɔlan ɛ kɛn. Ŋa̱thkɛ ni tëkdan in ɣöö bɛ la tëk mi gɔaa. Mɔ moc gaat kɛ bo̱o̱t ɔn tämɛ kamädan kɛ ja̱ŋɔ. Wuni ɛ ɣöö ji̱n ken yɛn i̱ car ŋi̱thdun ɣöö life dan is very important. Wun ti kɔn tekɛ bo̱o̱t kɛ ciötdan. Kɛ ciöt gɔlan. Wuni gaat nuɔrä. Wuni wun ti kɔn wä mun, ti wä mun kä gɔlan. Wuni ciöt gɔlan. Ɛ ɣöö tëkdan kɔn nuɔri is very important. Is matter. Wuni wec dam inan la kiɛrɛ kaŋ jɛ wuni ci, I guess, lotdɛ ni kɛ, gat inan la lotdɛ ni kɛ nyin kɛ diaal. Ɛn wuni mɔ la cuɔm i̱ yɛ la wä bi te a wä ri kɛ cuɔmdan kɔn gaat nuɔrä. Wuni kɔn gaat nuɔrä wuni carnɛ. Ɛn wä, ɛn tämɛ mɔ te gaat te la wä go̱o̱rkɛ ni kɛn wä dee kɛ moc ilac ɔ. In guic jɛ la wä diri jɛ la wä lo̱kɛ ni tëkdiɛn ɛ kɛn. Jek raan jɛ ni wä dee moc ɛ buɔ̱r. Ma tɛrɛ ni wä kɔn nuɔri kɔn canɛ bi la baŋ. Thɔr in cal kɛ Junub. Tɛrɛ ni ɣöö mi tɛɛr ram mi guic jɛ la ɣöö dee kɔn dhɔl dhɔr in cɔal kɛ Junub. Dee ni nyuɔth ɣöö min dhɔl ɛn kɔn ɛŋu. Ɣän kinyɛ jeny mɔ la la̱r jɛ mɔ. Ɣän mëëdan cä rɔɔdɛ ŋuɔk kä ti kɔn in la̱r kɛ diet ti yual ɛ contribution in la̱r kɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö nɛmɛ mɛ te gɔl nuɔɔrä mɛ cɛ ŋuk cɛ yɛ go̱r. Ɣän lɔcdä la thɛɛrä jɛ kɛ wec nuɔɔrä nɛmɛ ɛ la ɣöö la lo̱k ɣän ɛ individual. Mi tɛkɛ gat mi lät ni la̱r ti kɔn in la̱r kɛ tɔ̱ny nuɔɔrä. Bä rɔɔdä ma̱r jɛ. Ɛ lɔcdä la thɛɛri jɛ bɛ thɛr la lo̱k ni individual mɔ la li̱ŋ jɛ la ruacɛ kɛ personal ɔ. Mɛ yɛ wä kɛ personal ɛ case mɛ dɔ̱ŋ kä. But then community danɛ mɛ ɛn mëë dan yɛ ŋuɔ̱n ɣöö thilɛ ram mi dee wä kɛ jɛ mëë ni yɛn nyiri kɔn diaali kɔn ni la ɣöö la ruac yɛn. Ɛ tɛmɛ nɛ walɛ mɛ ta̱a̱ ruac yɛ. Mi wa request mi wa jɛ wä la̱r kä live du bä ben ni ba i̱ bi support. It doesn't matter wä nikä. Mi ca jɛ go̱o̱r ni bä kueer kɛ ɛn mi cɔal kɛ in den bä kueer ɛ ciɛk. Kä ɛn i̱ gat mi bä wä kä jɛ. Kɔn la go̱o̱r a approval ni duun bɛ approve kä ji̱ bɛ kam ji̱. Mi thilɛ i̱ dɛ thilɛ lia. Lar yɛn ɛn walɛ mëë dan cɛ go̱o̱r ni dee rɔɔdɛ ŋuɔk kä ɛn i̱ live video mi lär contribution. Duun ɣöö ɣän kinyɛ jieny la wa wä carɛ ni ɣöö kä mɛ tin gaat kɛ bo̱o̱r thi̱n. Bɛ wec mɛ la ɣöö bi raan bɛ rɔɔdɛ ŋuɔk ma bi ŋuɔk rɔɔdɛ kä individual. Dee rɔɔdɛ ŋuɔk kä mi lar kɛ wec ɛ gat. Cä la̱r yɛ kä a kɛ ruacdä la ɣöö wiaarɛ ber mä la ɣöö mi läri kɛ thi̱n in ti kɔn in luakä nɛn a wec nuɔɔrä. I will be a one person mä la ɣöö mä $10 in ti yi request. $10 a bäkɛ jɛ kä ji̱ rac a wec ɛ nämɛ thil mi nani cɔal kɛ Cash App. Kɛ la̱r ca bi pal tha̱a̱ŋ nath, to be honest. Mä la ɣän kinyɛ jieny la nɔ̱ a wi̱cdä piny ala ɣöö bä ca̱r la̱r ci gaat bi te buɔth thi̱n. Kä tɛkɛ nɛy te ala ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ ni ɣöö dee gat dee buɔ̱tdɛ dee yi lac. Kä bi raan rɔɔdɛ ŋuɔ̱ɔ̱th thi̱n. Gua̱a̱th in bä rɔɔdɛ ŋuɔ̱ɔ̱th thi̱n. Ɛ gua̱th ri kɔn in ala ɣöö ci raan cɛ ji̱ recognize ni ɣöö jɛn la kupɛ support ni jɛ la guiy ni jɛ ni tɛmɛ dɔ̱ŋ mi go̱o̱ri ni ɛ kä jɛ. Mä yɛ la̱r yɛn ɛn walɛ kä yɛ ka̱m yɛ kä mark it from my heart. Mä la ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ dee mɛ pɛr pɛn kä my life. Mä la bi nya nuɔ̱ɔ̱rä la bi wun nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛlɛ mi bä woc kä rɔadɛ nuɔ̱ɔ̱r mi ta̱a̱ kɛ input kä ruac. Bä ruac kä media la ya bi ruac kä media du. Ban mä luäk ɛ puc. Ŋäcni yɛn nuɔ̱ɔ̱r mi ta̱a̱ kɛ 10. Kɛ mä la ɣöö mä gat nuɔ̱ɔ̱rä mä la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ. Cɛ ta̱a̱ ɣëëdan ëë wa̱a̱ rɔɔdɛ ɣöö ŋuɔ̱k kä diɛɛr mi yɔl kɛ ɛ thar jiath liec. Ba na ba abuse ɛ wur mi cɔal kɛ Gatjaŋ Wi̱i̱car. Ɛ kueth ɛ kɛ mëë nɛ kɔŋ kut diɛɛr mi yɔl kɛ media kuecɛ lɛ lɛt. Ɛ tɔ̱tɔ̱ la lo̱o̱k kɛ ji̱n do not even do ji̱n cu ram mi la wä bi kueth ni naath ɛ tay tay ɛnɛ, including you, cɛ i̱ bi respect ji̱n gua̱n media kä. Mëë wuɔc in rɔɔdɛ kä jɛn thar jiath liec duundɛ wä bi diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ mucdä. Kɛ $10 kɛ $5. Bäkɛ nyɔk loc thi̱n. Duundɛ wä bä thi input mä wa̱a̱ ruac thi̱n ɛnɛ. Bä ruac thi̱n ɛ ya kɛ ga̱r raar in ti diaal ikɔn ɛ la wä no̱o̱ŋ kɛ raan ɛ la wä derɛ bä com ni nuɔ̱ɔ̱ri bɛ bä kueth ni nɛ jɛn media tay tay ɛnɛ. Ɛn inan ɛ personal. Ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ na kueth yään kiɛn jiɛn ram mi yɛ go̱o̱r bi kueth ma dee duuni yul lɛp ala ɣän. What is wrong with it? But mä manä public mä cɔal kɛ mɔ duŋ public yɛ mëë ri kuɔl mëë wɛr raar ni ma guinyɛ nä. Ɛn ɣöö nɛmɛ dee ni ter yɛ thi̱n. Ɛn mëëdan cɔ kɛ ɛlɔ̱ŋ juɔc jɛ bulɔk mëë nɛn diɛr mi yɔal kɛ thar jiath liec. Baden ti kɔn in la̱rkɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri kä. Mä yɛ wee ca̱r ɛn kinyɛ ji̱nyɛ la wä te gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ buɔ̱ɔ̱r in tämɛ. Ɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri tɛkɛ buɔ̱r näkɛ kɛ wä bɛ wee bɛ depend. Tɛkɛ te go̱o̱r kɛ nu kɔn banɛ attention banɛ naŋ thi̱n. Kɔn diaal, kɔn diaal, nɛmɛ kua advice ni kɔn diaal, tëëkɛ te banɛ attention banɛ kɛ naŋ thi̱n. Ɛn mëë dan nɛ ɣöö yio̱w ba kɛ thol. Cuɛ lar kɛ lɛp dan ɣöö dee yio̱w dee kɛ thol. Ba den yio̱w thuɔɔlä kɛ. Kɛ la ɣöö dee la tarä ni ter ni run ni run. Kɛ dee ter la tarä mi yi gaat mi yikɛ te buɔt. Kä gaat ti kɔn ya ter yɛn tarä mɔ wäkɛ ko̱rä. Ma mi yiëë jiɛn yɛn la kueŋ li̱i̱t ɛn ni rial ca yɛ dee thol. La kueŋ li̱i̱t ko gat ti kɔn ca ri diɛn proof ɛn ɣöö ba wee ba gaŋ kɛn. Kä mi yiëë bɛ jiɛ ma nɛy ti kɔn in kɛn thol kɛ rial i̱ kɔn ba buɔt gat kɔn ba kɛ wä yɛn kɛ ba ni̱ni ba raan ba wä kɛ wäl. La tar raan ni ter kɛ la ɣöö yɛrɛ mä la ɣöö kä jɛn cɛ tar kɛ nyin ciëëndɛ. Tarä kɛn kɛ ɣöö bɛ wee bɛ luä. Yan mi yiëë jiɛn inan ɛn inan nɛy ti kɔn ya diɛn la̱thi̱n. La cuɔmä ni kɛ bat ca yɛ dee la̱r cɛ dee mɛ la la̱tdä. Ɛ too hard kä ko ɣän la bä ram mä min ca bi give up thi̱n ɛn jɛn community dan. Ba duŋ ram ɛ dɔ̱ŋ dee give up thi̱n. Ko ca yɛ dee thiee run bi thiee muɔlä kä muɔlä mi tɔri. Cɛ ɣän mä la la̱r yɛ thuɔ̱k. Thuɔ̱kdä nä kä ram mi nani min la ɣöö go̱o̱rɛ ɛn den kä. Mä go̱o̱rɛ nä mä la ɣöö mä dɛɛt dɛɛt ni jɛ. Mä wɛkɛ wä no̱o̱nä ni gua̱c la palɛ jɛ. Duunɛ ɣöö jɛ ram in dee kuny, ɛ dee kuny ɛ la ɣöö mɔ jɛ number one priority kä mä dee kuny ɛ yäŋ yɛ jiɛ ga̱a̱c ɛ bä. Kɔn ram mi yieen ɔ ɛ ram mi nani la wee ɛ yi tɛk mi jiäk ni ɛn ji̱. Yani thilɛ ram mi la jiäk kɛ duundɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ci raan ci jiäk kɛ duundɛ. Tin te ji̱ri kädä ɛ human being ma la ɣöö mä cäŋ kulɛ jiök kinyɛ wurɛ go̱o̱rɛ yio̱w te 200, go̱o̱rɛ 300. Mä keni kɛ wä ŋun run. Ɛ riɛk, ɛ jɛ riɛk kamil ɛn ɛ yɛn ɔ. Riɛk mä mɔm pul mä la ɣöö mä thil rɛydɛ thilɛ dɔɔt. Ko the way inan yɛ trust yɛ lose kä ji̱. Ko ɛn way ciɛ ɣöö jɛn yɛ nyin ku yɛ kɛ naŋ ɣöö trust mä ciɛ loss is gone. Ɛ deal done. Mɔ la nɛy ni raan la päl ɛ nyin kɛ mɔ. Bɛ rɔɔdɛ yuŋ moc kɛ ganun in ɣöö cɛ i̱ bi nyɔk moc ɛn den mɔ cäŋ ɛ wen a mun ɔ. Tuɔ̱k kɛ ji̱ raar ca i̱ tuur raar ɛn ɛmɔ cɛ go̱ri ji̱. Yan mi yiëë jiäk kä constructive kä human kä tëk inan in mɔ tëkdɛ. Tëk ni ti tëkdiɛn ɛ göl. Tëkdiɛn yɛ kɛ ca ɣöö dee na luäk kɛn. Ba dee ram inan in luäki cɛ ca ɣöö ɛ jɛ ram inan ɛn tɛr wun bia ɛ kulɛ wä tuk kɛ ɣöö luäki ni jɛ. How do you think wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö tɛk ram mi luäki ni jɛ kɛ bi lɛ wä tɛr i̱ yɛn yɛn ɛ jɛ? Kɛ ɣöö go̱o̱ri ni duundu kä jɛ. Bɛ mul lɛ la ɣöö, mul lɛ la ɣöö ci tek kä ji̱ rɛy tek kä dueeŋ kɛɛni kɔn in la ɣöö bɛ wä nyɔɔni kɛ create. Kä ram mi naŋ ni ji̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r mëëdan. Tek ɛmɛ go̱o̱rɛ ni ɣöö la luäŋɛ kɔn kɔn ɛ kɔn in cual kɔn rɔ da̱a̱ overthinker. Kɛ overthinker lapkɔ nɛy te la ɣöö mi la jiɔ yɛ kɔn ni overthinker. Lapkɔ nɛy te la ɣöö lapkɔ too tough. Kɔn tapda, we never even give up. But bakɔ ji̱ confront. Bakɔ ɛ rir ji̱ in duundu mä yakɔ ɛ wä kä wä bakɔ ɛ wä car kɔn overthinker bakɔ ɛ wä car ɛn wä. Kat ŋak mɛ yɛ lɛ ri mɛ jiɛ ba ji̱ confront. Ɛn kɔn gaat nuɔrä, wanɛ kä nyin kɔn lanɛ. Cɛnɛ wɛy nan lanɛ nɛ kɛ. Kä mi nööŋɛ kɛ yɛ nɛ ɣöö ti kɔn in wä waŋ ko̱r in tämɛ. Ɛn ɛ ɣöö ba wee dan ba gaŋ kɛn. Thilkɛ ma dɔŋ. Thilkɛ choice ma dɔŋ. Kä what is our choice kɔn in kɔn in la ɣöö te raan ti te dee tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r. Our choice too in ɣöö banɛ thök. Ɛ $10 mi ca request, ɛ Mary Kuɔl ca request, ɛ ŋa. Ko lär kɛ gööl. Bɛ ku depend kä kui̱ ɔ wi̱i̱ $10 wi̱i̱ wä thop thi̱n ɔ. Ɛn kinyɛ jeny I never, kä media, I never even put $10, but at this time bä $10 bä kɛ thop. Otherwise ɛn bä la guɛy jɛ bä, it's very hard in wä mä lua̱k ni gat nuɔrä. Ɛn te dee ya bi wä juɔp kɛ juɔp mä la wä bä wä kä $10. Maximum ni mä yɛ kuɛ always ɛ 50. Kä mä lär yi raan, yani ciɛ mä yäk ni jɛ, ciɛ yɛ mi nani yäk ni jɛ. $10 derɛ bath ni ji̱ ji̱ pädu. Ɛn 50 derɛ bath ni ji̱ ji̱ pädu. But mi läti kä human being wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn in la lar kɛ jɛn ni life is very important. Tëk gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tëk mi te riɛk mi te thi̱n. Tëkdu jɛ jɔc. Lar ji̱n ɛn gɔaa riɛk mi te gɔlan kɔn Nuɔ̱ri. Tëkdu jɛ jɔc. Mi wi̱i̱ wä lat nä nyin carani ti kɔn in lar kɛ gaari nath Makal Kuɔl i̱ carani. Cɛ lar yɛ nä gɔaa ni Makal Kuɔl in ti kɔn in latdɛ. Cikɛ lät. Bäntiw thilɛ carɛ. Ɛn wur ɛmɛ jiɛn kɛn Bäntiw la bä wur Bäntiw. Thilɛ car mɛ a täthin. Cɛ buɔ̱m Kiɛɛr cɛ Nuɔ̱ri dee wa abuse kɛ jɛ. Ci not even buɔ̱m Kiɛɛr, buɔ̱m dhɔaar in yal kɛ South Sudan. Kɔn in equipment kɔn diaal bäkɛ kɛ ciöt dhɔaar mi yal kɛ South Sudan. Ɛn in kualɛ go̱o̱ri jɛ Nuɔ̱ri in tämɛ wur mi yal ɛ Kiir bɛ jiɛn wi̱i̱ kɔam. Ɛn ti kɔn ɛ ti dee gaŋ ni kɛn ɛ South Sudan. Civilian ni kɛ gaŋ kɛn kɛ kɛn kɛn ti kɔn. Muc ɛ te dee wä näŋ rɛn kɛ. Ɛn nɛ ma ɛm cä wä lɔŋ kä cuɔmdä. Thilɛ ma bi a diw, maybe bä rɔɔd nyɔ bä raar a jɔɔk kɛ bä raar a run. Ti kɔn in ka liŋ a tha̱a̱ŋ nath. Sometime la mä yɛ thi time la thi learn time. Ko nɛn Kiir mä ka̱n ni liŋ ɛ nyinkɛ. Mä ŋuɔ̱t ɛ la wa kumɛ Kiir wa wä ja̱l ɛ nath Makal Kuɔli. Ma bo̱o̱th dhɔli. Tëë kɔn i̱ lar kɛ Kiir ɛ nuɔ̱ɔ̱r nɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ joc kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn. Ɛ kɛn kɔn kua kɔn approve ɛ kɛn tämɛ gat kɔn. Kä jɛn inan inɛ wur jäŋä wɛ nɛ i̱ riŋ kɔŋ wɛ kɛ wɛ influence kɛ jɛ. Ɛn inan cu ja diw kɔn ɛn la ɣöö ni nan ɛ thilɛ distraction mä lärɛ. Ɛn inan ɛn in lar kɛ gat kɔn is the same thing bi wur jäŋä bɛ jiɛn ɛn ɣöö wur ɛmɛ wur Nuɔ̱ɔ̱rä. Hel. Kɔn jiak kɔn ja̱a̱ŋ mɛ wee cie mani wee kɛ wä nä. Ɛn inan mi yiëë jiɛ ram mi buur ɛmɛ kuanɛ la wä wi̱cdɛ wee cɔt. Ram mi buur ɛ bɛl ɛmɛ. Bɛl ɛ ram mi kui̱ mi nan in latdɛ. Kɔmɛ ya wä la̱r jɛ Makal Kuɔl ɛmɛ ɛn ti wee wä nyieny kä ti. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti yɛ kɛ. Ram mi buur ɛn in guiy derɛ loc, derɛ loc ni ɣöödi. So ɛn inan in min guiy ɛn tämɛ. Min ɛn dhɔr yual kɛ Junub yɛ wee ŋiny. Min kuɛɛrɛ nɛnɛ la ɣöö bi nath Riek Machar bikɛ cum ni kä under house arrest. Ɛ ɣöö nɛy ti kɔn lar kɛn a thuɔɔk kɛn in ɣöö lar kɛ jɛ bään ɣöö yɛn ɣöö mi yiëë wä nɛnɛ la ɣöö wun Nuɔ̱ɔ̱rä kä jälɛ kɛɛl kɛ nɛy ti ti. Ɛ ram ɔ kui̱ ni mi nan in lärɛ. Ɛ humanity ɛ aŋäc ni jɛ. Kɔn inan ɛ cause kä kɔn mi guɛy ni jɛ la ɣöö ciɛ cause. Nɛ gat kɔn kɔn wa destruction wa wä la̱rä kɛn ciëndan. Yani ram mi dɔ̱ŋ la kuɛ kɔn question kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö okay kä jiäŋ jɛ ku ka̱m yɛn ɛmɛ. Hil kɔn ta̱nɛ ɣɛ case mɔ la ɣöö mɔ bä bɛ ruac thi̱n ni gölä. Ɛ la ɛn case ni kɔn in tin bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Ɛ kɔn ɛmɛ cɛ naŋ ɛ bär ɛlɔ̱ŋ. Ɛ yɔɔk kɛ thiaŋ. Mɔ gua̱a̱ ta̱a̱ mɔ kua̱c ɛ wä jiɛ bä bä rɔɔd inyɔɔnɛ kɛ bä raar. Kä ɛn ben dee raar, ɛ jɛn ɣöö banɛ ruac ni kä kɔn ɛ la kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cɛk. Ɛn ɣöö tin ɛ la ɣöö tin guic kɔn ɛ la ɣöö ca kɔn dee damage cä ŋu. Ɛn damage ciɛ ɣöö tɛ ram mi yi kɔn nööŋ ram mi dɔ̱ŋ. Ɛn damage ɛn ɣöö ba kɔn question. Ɛn ɣöö wa ɛŋu kuanɛ peth ni rɔ̱dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Ɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ question maŋ ni gölä. So ɛn inɛmɛ la̱nɛ thi̱n deeply. Mi la bi gat Nuɔ̱ɔ̱rä, mi la bi wun Nuɔ̱ɔ̱rä, la̱nɛ, mi la bi nya Nuɔ̱ɔ̱rä, la̱nɛ thi̱n deeply inɛmɛ. Kä la̱tdan deeply ɣöö banɛ kɛ car bä mënɛ ɣöö luk mi luɔk kɛ jɛ ɛn tämɛ. What do you think? Mi lar kɛ jɛ Kiir ɛn ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri juc kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. What do you think? Ŋäc jɛ run ɛn ɣöö dee ɛ to̱o̱r mi di̱i̱t ɛ kɔn. Kä nɛy ti kɔn. Dee ni lɛ wä luɔ̱nɛ kɛ bä kä court. Kɔn ɛ Makal Kuɔl nan dee wä jiön jɛn ji̱n ram in näk Nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ kɔn ja̱a̱ŋ. What do you think? What do you think? Ɛ ŋa̱n ɔ ya di naŋ ɛ kɔɔt ɛ ko̱n ja̱ŋ diaal ëë kɔn ëë ya sanction in tämɛ. Ɛn i̱ yakɛ nɛn yakɛ päl ɛ ja̱ŋ. Cinɛ mi nɛ kɔn ëë tëë ya sanction in kä Riek Machar ëë ŋäc ŋɔa. Ɛn ëë yiëë ɛ la wä wɛ depend kɛ la jɛn. Wɛ kɛ wä depend ɛ Riek Machar. Nɛ kuany colɛ wa̱a̱dɛ. Ɛn näk ɛn naan tämɛ ŋui̱c jɛ mɛ ya naŋ ɛ kɔɔt dee wä depend ɛ ŋa. Ɛn kuany cuɔ raa lëë dee wa̱a̱dɛ näk ɛ wɛ wä näk ni naath ɛn tämɛ. Dee ɛ ŋa mɛ dee wä depend. Kän tämɛ ɣän kinyɛ ji̱ny ɛmɛ mɛ ruac ɛmɛ ɛn tämɛ. Ɛn tämɛ mɛ la ɣöö mɛ tɛk nɛy dee ŋu depend. Nɛy diaal ti te wanɛ ti dee wä lar ɛn ɣöö kinyɛ ɛn ɛmɛ. Kenɛ lar for so many reason. Ba wä lar ɛ kɛn. But ɛn kɛn nɛy ti kɔn in kua wur jäŋ kua lär kä kɛn ɛn tämɛ. Yan mi jiɛ jiɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ ruac kä kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö kɔn ruacnɛ. Ti kɔn kɛ a pul kä kɔn ti la̱r kɛ gaat kɔn. Kään ti kɔn in kuakä lɛ cuay thi̱n ɛ wur jäŋä. Ɛ ɣöö kɛn ɛ wur jäŋä bɛ advantage bɛ ji̱ kä kɔn. Wur jäŋä mɔ lukä mɔ. Lukä kɛ ɣöö kɔn i̱ ya thil kɔ duer. Kä ti kɔn la̱r radiɛn kä South Sudan. Kä mɔ lar, mi lar ni jɛ ɣöö di. Ɛ jɛn ɛn ti kɔn in la̱r kɛ nɛy ni wa nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn wa kɛ wä peth in tämɛ ŋäcni jɛn wä kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ mind dan wuni mentality dan ɛ jɛ di̱t. Ruac mɛ la di̱t kɛ nɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱r mentality nuɔ̱ɔ̱r ŋi̱th ran la guiy kɛ mɛn ɛn ti kɔn in la wä run. Cikɛ gɔaa kɛ wei. Cikɛ gɔaa kɛ wei. Ɛnɔ. Ti kɔn in yuɔth kɛ nath wurɛ mi cal kɛ Makal Kuɔli. Nath wurɛ mi cal kɛ Mabur Dhɔli. Cu ja guiy jɛ no̱o̱ŋ ni nan kua support ni wur jäŋä kɛn. Kua damage ni nɛ ŋɔl lanɛ guiy kɛ kɛn yɛr kɛ mä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri thi̱nɛ. Ɛ damage jɛ ni nan la̱r kɛ kɛn gari. Ɛ damage ni kä ram mi nan in la̱r kɛ min la ɣöö kualɛ lär jɛ. Ɛ damage bä kä background dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛn ɣöö kɔn. Ɛn ɣöö cum ni kä ɣöö nan rɔ̱dan kä rɔ̱dan mani nan ɛ damage jɔk kɔn ɣöö guic kɔn ɛn ɣöö easy ni nan. Ciɛ easy. Ɛn buɔ̱mdan ɛmɛ cu ja banɛ la tuaarä ni jɛ, ɛn buɔ̱mdan ɛmɛ jɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba yɛ approve. I̱ raan bumi kä ba yɛ approve. Ba gɔɔydu ba naŋ kɛn ɣöö bumi. So mɛ ɛn, ɛn cä jäny ɛlɔ̱ŋ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ti̱ti̱ banɛ ruac jɔɔdiɛn. Ɛnɔ. Kɛn kɛl mɛ ba nyɛ kɔn ɛnɔ ti̱ti̱ banɛ ruac jɔɔdiɛn. Wa ta̱a̱ mɛ jiɛ yɔ ba rɔɔd nyɔnɛ bɛ raar. Duundɛ ɣöö at this time wanɛ nä gɔɔlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu mɛ dee kɔn kuɛth ɔ? Kä ŋu mɛ dee kuɛth ni kɔn ram mi dɔŋ? So tɔ diaal lɔ car rɛ kɛ rɛy tekädan kä la̱n ɛ thi̱n. Bi Kuoth guic bɛ tekɛ rɛ yɛ inɛ kɔn ya guic ni mi nan. Meni ram ma bi ɛ wä guic ni, dee jiɔni kɔn ɛ nu, banɛ te mal kua̱thni kɔn diaal. Kɔn cuɔnɛ ŋɔ̱a̱ŋ wi̱c. Cɛnɛ min cɛ la yɛn kinyɛ jiɛny nu, I try to, and then, take a break mi dee naŋ. I cannot even give kä ti kɔn in lar kɛ community, but mi ku gat mi kuɛ thop ni tëkdɛ. Who am I? Kɔmɛ yɛ bɛ wä kä car mi cɛ wä jiɛ record kɛn li gat mi thop ni tëkdɛ. Ɛ bi gat bɛ lɛ wä ben kɛ buɔ̱r kɛ wä bi wee yɛ bɛ gɔaa. What about dir mi yual kɛ ɛ rial mi kualɛ thop ni jɛ? I guess kä yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ kɔn in la ɣöö lar yɛn ni ɣöö lar ni wee yɛ kä. From now mi wa thuɔ̱k, wherever mi tekɛ contribution mi läri, cäŋ bä lɛ yɔrä less piny. I agree ɛn ɣöö lätni jɛn la̱t dumi nan. Tekɛ nɛy ti la cuɔmä ni kɛ te tɔ nyin nuɔ̱ɔ̱rä la ɣöö cuɔrɛ give up. So who am I ɛn ɣöö bä give up kä contribution ti kɔn in la̱t kɛ? Kä my full reason ma la ɣöö bä wäk kɛ nyin kɔn in kɔn diaal. My full reason ɛn ɣöö mä gat nuɔ̱ɔ̱rä mä la thop ɛn ni tëkdɛ. Ɛn ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ ram mi ku kɔn humiliate. Banɛ nyuɔth ɣöö kɔn ɛ yakɔ dee humiliate. Ɛ my full reason ma bä ka̱m yɛn ɣän gɔaa ma la ɣöö ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱ri ni mi yɛn ɛmɔ. Ŋäcni jɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee muɔɔrä mi tɛkɛ buɔ̱r ɛn walɛ. Tɛkɛ bo̱r kɛ ciöör gɔaalan. Cɛ jɛ wä jiäk gölä. Jiäk jɛ nä kɛ gɔaalan. Approve yourself bä nööm mi tɛkɛ te la̱rkɛ bä. Woc ni dier mi yɔal kɛ personal. Kɛɛl mi la liɛpɛ ni naath ni personal case woc ni jɛ. Ɛ jɛ ni bia buc. But public diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ society dan, cu ja bi ciötdu ɛ bi ɛ wany thi̱n. Teni ni thi̱n, banɛ guur inɛ mɛ, banɛ gɔɔy rɛ bä banɛ lɛ enjoy nɛ, ni kɔn diaal. Kɛ kɔn diaal ti ba enjoy kɛn. Mënɛ ram mä la ɣöö mä ci yiëëdɛ jiɛn kä kɔn. Banɛ jɛ approve ɛn ɣöö la bi hero. Jɛn bä tiecdɛ guäär nani ni la ɣöö cɛ ruɔdɛ thop kɛ diɛɛr mi yɔal kɛ gɔlan thi̱n. Banɛ jɛ approve kɛ jɛ ni la bi hero wec. Kɔ approve bul ɛn jɛ ni nani banɛ thop. Tëëkdan kuanɛ dan approve. Mɛ jiäk kɛ tëëkdan ɛn ɣöö thilɛ approval mä thop ni rɔ̱dan. Kä approval ɛn ɣöö bi rɔɔdu approve ɣöö bi car jɔɔc ji̱ ran. Ɛ ma lec la lät i̱ yɛ ŋu? Mi yi ku thiec ma lec, mi jiök ran ɛ ma lec, mi yi ran mi yiɛ dɔany. Ɛn ŋäc jɛn ɣöö yiɛ dɔany. Ɛ cäŋ yɛ yɔɔ, mä yɛ yɔɔ la wi̱i̱ nyɔɔni yɛ ter ko̱r. Raan mä la ɣöö mä yiɛ ku dɔany kɛ dɔany mä bɛy, mä yiɛ dɔany kɛ war mä la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ la ɣöö pinydɛ ŋuɛthɛ. And then cɛ ku la ɣöö yɛ ciötdɛ yɛ buɔ̱r yɛ jiɛ yɛ yɔɔ yɛ jiök ŋak ji̱n nyiŋä dɔany. Ɛ deri luɔ̱cni ɛ ma lec. Kɛ dee gaak ni ji̱n kɛ jɛ. So ɛn let us approve ourselves. Kuandan approve gaat nuɔrä. Mi naŋ yiey in tämɛ. Mi naŋ yiey ɛ approve gɔl, ɛ approval gɔlɔn. Ɛ ɣöö gaat kɔn ba kɔn approve kä world. Mi naŋ ni la ɣöö mi rom kɛ kɔn in tämɛ. Ɛ jɛ ni naŋ ni la ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ tek kɛ̈ mi jiääk. Ni jɛn bä yɛ yɛ ŋäc. Ɛ question mi dɔ̱ŋ ɛnɔ luŋ mi dɔ̱ŋ. Ɛ ma ɛn ɛ jɛ palä. Ɣän mi la jiö yɛn ɣöö ɣän thilɛ mi cɔal kɛ limit. Kä ŋi̱thdä. Kä ŋi̱thdä ɛn ɣöö bɛ thil limit ɛ gɔɔy in dee wee kɔn, min dee wee kɔn nhiam. Ca bi lan ɛ nyinkä te luɔr kɛ nä now. Kɛ ta̱a̱ kɛ limit kä nyinkä ti luɔr kɛ nä. Bikɛ nɛn ɛ ji̱n. But ti kɔn luɔr kɛ nä wei, ɛ kɛn kɔn la go̱o̱rɛ ruac. Ɛ kɛn la no̱o̱ŋ kɛ duɔli, ɛ kɛn la no̱o̱ŋ ɛ bi na ruac thi̱n, ɛ jɛn ɛ tuɔɔr ɛ nä media. Ɛn ɣöö banɛ lä thi̱n. Kä media jɛn communication dan on earth. Min thilɛ gua̱a̱m ca yɛ guic thi̱n. Ɛn gan mani kɔn te waŋ ko̱o̱r. The same thing ti kɔn lat nɛ guɛy kɛ kɛn. Ci dee mi jiör raan ɛ yɛn ɛmɛ ja̱a̱c ɛn ɛ plan, yɛn ɛ kɔn la wee yɛn ɛmɛ ja̱a̱c ɛ plan now. Cu ja̱ bi wee a guic ɛ kɛn guɛy kɛ kɛn. Ɛn in ku ma, mɛ ku wur mi yɔal ɛmɛ kui̱ luɛth ku yɛn ɛ thoŋ ɛ thoŋ. Thoŋ kɛ ɛn ji̱ dhɔaar yɔal kɛ ji̱ nup kɛn diaal. Ma media jɔ, ɛn in thoŋ kɛ ɣɔŋu. Man i̱ kɔn ni ti län kɛn ɣöö dee na la luɔ̱c kɛ bit ɛ kɛn nobody even can complain. Ɛ head of speech ɛ dan ɛ wa wä lar ɛ Johnson Wulony. Ɛ duŋ thilɛ media den ɛ jiɛ weni. Media is very important. Kä important dee ɣöö bi no̱o̱ŋ ni mɛ gɔaa ciɛ ni dan ɛ ci nɛ jɛ post ɛn duŋ wur mɛ cɔal kɛ Johnson Wulony. Kä wi̱i̱ still kuak ɛ kip. Wiarɛ ben mɛ kua delete cɛ rɔɔdɛ delete. Device kɔn nyuɔth yi ci, ca nyinkiɛn yakɛ luäŋ. Media jɛ nɛ, mɛ mɔ consequence ni kɛ te bä la̱r ji̱n ɛn gɔaa. Media mä la ɣöö mä ci mä la ɣöö mä mɔ riɛk mä dee lär ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mä ciɛ jiɛ. Cu ja ji̱n biɛ kip ala secret. Yani gua̱n ɛmɛ wecɛ wä jiɛ la ɣöö jɛn ɛ pɛny pul mä wecɛ wä rialay. Tɛkɛ tam ɛn ɣöö bɛ woc. The more bɛ woc kɔ is the owner. Ɛn kinyɛ mi yi jiö nä software nan la ɣöö gua̱th ŋɔaani gua̱th ɛ ka̱m raar. Ta̱a̱ kɛ gua̱th, ta̱a̱ kɛ gua̱th tɛ la ɣöö nɛ ɣän. There is a link ɛn ɣöö caŋ dee allow ɛn ɣöö dee duŋ ran dee ɛn ɣöö raar. But nɛ gua̱th ti kɔn wa̱a̱ ŋɔaani wa̱a̱ ka̱m raar thi̱n. Ɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ software mɛ dɔ̱ŋ mi yuɔ̱ɔ̱th ni jɛ. Not even Facebook. Ta̱a̱ kɛ software mɛ ɣöö ɛn video du ɣöö bɛ nööni raar. Ko̱ nööni raar. Ka̱mɛ jɛ raar. Ko̱ mi yiëë jiɛ jiäŋ yi wee kä mi ni raar rikɛ lɔr li baaŋ. Kä ɛ la ɣöö ɛn jɛn ca dir mi yɔal kɛ ɛ gua̱ndɛ. Cɛ la̱th lätdɛ ni ɣöö nyin kä. Cakɛ bi download, cakɛ bi share, kä cakɛ bi, dee kä ku share, but cakɛ bi download. So mi yiëë jiɛ bi nɛ ram mi buur tekɛ software mi dɔ̱ŋ mi yɛ no̱o̱ŋ raar ɛ no̱o̱ŋ te ji̱n ya bi download te bakɛ download. Yan mi yiëë jiɛ kä struggle ŋi̱n an mi la tëë kä kɛn ti kɔn ila nɛɛni kɛn ti kɔn ila ti ni la bä play. Kä kua̱t dɔ̱ŋ mɛn tit. Yan mi yiëë jiɛ ɛn ɣöö ɛn ɛn jɛn the same way mɛ la ɣöö ci kulɛ way mɛ yiëë way nani ni la ɣöö mi lar kɛn ɣöö cä ɛ tɛkɛ computer rɛ ba naŋ nɛ China. Kɛ puɔ̱ni. Yani ni nan tekä Junub ɛ kac, nä puɔ̱ny kac mi mɔ kac. Kä mi yiëë jiɛ, mi yiëë jiɛ. Ɛn ni makini no̱o̱ŋ ni jɛ raar. Makini ɛ no̱o̱ŋ raar ɛ la ɣöö ciɛ ku thuur kɛ jɛn puɔ̱ndu yi gak ni yɛ thi̱n. Cɛ i̱ di mi jiö cä ɛn tɛkɛ mi biŋ naŋ ni kä puɔ̱ndu ka wä kä research kä ɣöö puɔ̱ndu bɛ ŋum bä wä go̱r thi̱n ɔ. But mi ciɛ ya no̱o̱ŋ kä wäl nɛ la ɣöö cɛ bä ti nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɛw lɛw nɛ nɛn kɛ jɛ. Nɛn dier ti yɔal kɛ dier mi yɔal kɛ Clubhouse ti kɔn. Duŋdɛ ca wä Clubhouse kä ca dee mi wä kɛ Clubhouse ti kɔn. Ko when I promise, I promise. But duŋdɛ mi yɛ bä raar. Mi ŋa̱c jɛ ni wä nɛmɛ kuɛ concern kä Nuɔri ni they can, they liŋ kɛn. La kam jɛ ni raar ni wä bɛ kam raar, no matter what. Ɛ cäŋ ti ni ji̱n kɛn Clubhouse mi la ji̱ ɣä kinyɛ. Ɛ yɛ, ɛ mi nan ya lɛl jɛ nɛn. Ram mi jiö ji̱ ya dee kam raar, dee kam raar, biɛ bɛ liŋ nɛ ji̱n bä ni wä gaari nɛmɛ. Cäŋ yɛ ruac thi̱n, deri rɔɔdu bɛ liŋ ni thi̱n bɛ yäŋ ji̱ ruac thi̱n. A yɛ lueek ɛ bä ɛn Clubhouse ti kɔn bä. Gɔl an ɛmɛ yuɔr ɛ thokdun yuɔr ɛ puth thi̱n yɛ cät. Ɛ raan ruac thi̱n bä kä jɛ ti laat kɛ ni nan ciɛ di, ciɛ duel mi ci raan rɔɔdɛ ga̱a̱th thi̱n. Cä mi la liɛŋä jɛ bä ruac ji̱ kɛ kɛ 24 hour la wä gua̱a̱l kɛ ni jɛ. Cɛ la gua̱a̱th dhom nɛni. Ɛn inan ɛmɛ nyothɛ bä ciɛ gua̱a̱th tekɛ ɣän kinyɛ jɛ. Ko nyin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti yakɛ tɔ̱w thilɛ mɛ tɔ̱w wɛ. Ɛn i̱ mɔ duŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n min tɔ̱w wi̱i̱ ɛ mɛ lun ni ji̱ ɛ tëkdu mi mɔ tëkdu ni tɔ̱w ni jɛ. But duŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛn duŋ ji̱ nup inan. Thilɛ mi go̱o̱r ɣöö bi tɔ̱w, but mi go̱o̱r jɛ ni ɣöö tɛkɛ mi dhal ji̱. Mi tɛkɛ video mi dhal ji̱ before kanɛ delete ɛ gua̱ndɛ. Kuɛ forward kä. Mä ku Nuɔri abuse. Kɛ mä gui yɛ la ɣöö dee Nuɔri dee ri diɛn wä com kɛ jɛ kɛ long run. Cɛ ka̱m ji̱n ɛn walɛ ni ɣöö kuɛ forward kä ni ɣöö kinyɛ. Nɛmɛ käm ni jɛ raar. Mak my dirɛ mi yal kɛ my technology min te ɣä. Bɛ ka̱m ni raar, and then ɛn kuay nyɔk jäkä ji̱ biɛ ku wä serve la ji̱n gua̱ndɛ. Da̱ŋ ɛn ɔ kɛ permission mɛ ka̱m ji̱ walɛ cu ja bi ŋɔaani la wä ti kɔn la wä wecdan. Tɛkɛ hatred mɛ kua preach kɛ ciötdɛ. Ɛ bikɛ gaŋ kä gɔw kɛ kɔn. Min go̱o̱r nɛ go̱o̱r ɛn mi nan in gɔaa kɔn. Kä mä dhal ɛ ji̱ mä tɛ mä dhal ɛn ji̱. Ɣän kinyɛ jeny la bä ready. Ɛ pur mi ɛ ka̱m ji̱ ɣän la bä ready. Kä ɣöö dee jɛ ka̱m raar mi go̱o̱ri jɛ ni ɣöö bɛ wecdan bɛ tëë. Ɛ jɛn table nan bä ba̱ny ji̱ ni yɛn ɔ. Mi go̱o̱ri jɛ bɛ wecdan bɛ tëë dhal ɛ ji̱. Kä ji̱n ɛ yɛ biɛ kip bä biɛ la liŋi. Ŋäth ɛn ɣöö ɛn gua̱ndɛ. Mi wɛc ɔ ŋa̱c yɛn ni yɛ la̱r jiɛ bɛ woc. Lat i̱ yɛ kɛ gɔlan kɛ nɛy rɛ kɔŋ. Palä nyin abuse ti kɔn in kuandan abuse kɛ kɛ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ thilɛ mi go̱o̱rä thi̱n. Lat in ni construction dan kɛ nɛy rɛ kɔŋ. Ti kɔn in kua kɔn abuse kɛ ja̱a̱ŋ. So ɛn jɛn yɛn ɔn in dee manage jiɛn ɣöö la anytime kɛ Saturday, yɛ Saturday walɛ mɛ kɛnɛ run. I'm a free man. Ta̱a̱ kɛ software mi bɛ download kɛ jɛ. And then bɛ wä jäkä ji̱. Ɛnɔ kɛ wɛy inan in go̱o̱rɛ jɛ ni wä bɛ jäkä ji̱ kɛ jɛ. Ɛnɔ. So jɛn yɛn ɔn nan dee min dee ba̱ny ni ji̱. Ala ɣöö kä table lu approve yourself. Cu ja bi document mi ba wä delete run ɛ gua̱ndɛ. Ɛ bi ɛ jakä ɣöö bi ɛ let go. Contact ram mi te validation kä kɛn dit yual kɛ ɛ ɣöö tɛkɛ software kɛ kɔŋ te yuɔth kɛ. So jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ bi Kuoth bɛ te kɛɛl yɛ, bia ku te mal gua̱a̱th ni kun diaal. Jɛn an Ki̱ny Jany.